Ceffylau, dwi'n credu. Helo, helo. No, mae'r game fi angen ail dechrau. Oh, na. Great, as soon as ni'n mynd yn fyw... Ni newydd ffeindio'n gilydd yn y byd yma. A wedyn ti'n dyflannu. Ti dal yn yr un Great timing, yeah. Never fear, fi'n mynd nôl mewn munud. Ia, dwi'n dod i nôl, chdi fi helicopter. Fi jyst aros. Ie, nes i wneud bach o prawf fel awr neu ddoi nôl, just i gweld sut oedd yr online a, achos ni wedi cael cwbl o hynllefau yn ystod y streams, ond yn ddiweddar, y 2 stream diwetha, Dwi'n bwtod o'r cynt, cos pan nes i cael y drop yn y frame rate. Ie. Mae yn cael effaith mawr os mae unrhyw beth yn tynnu sylwch chi, yn enwedig yn y heist yna. Waw. Dyma'r diwrnod mawr pawb. Popeth wedi bod yn adeiladu at y pwynt yma nawr. At hwn. So, ie, peidiwch. Ie, mae gyd. O'n i'n gwachod y fideo na. Dwi'n mynd edrych yn anodd de. Famous last words, dwi'n gwybod. Ond... Na. Okay. Fi ddim yn hoffi dweud pethau fel yna, achos mae wastad rhywbeth yn popio lan. Unwaith chi'n dweud, fine. Oedd e fel... ti'n gwybod beth? Fi'n gwybod fi wedi trafod hwn loads o blaen, a fel cywirdeb a emulators a chwarae ar hardware greiddiol. Ond o'n i'n trio cael practice bach, achos y diwrnod yna nes ti herio fi Emrys a dweud bydd ti'n lan am speedrun challenge Donkey Kong Country. Nes i'n mynd i trio chwarae fe ar y PlayStation Classic wedi modio. A fi'n gwybod mae yna 1 neu 2 lefel, os mae fe'n tripio chi fyny, gallech chi mynd yn stuck. A fi'n creu rhywbeth fel Snow Blast neu rhywbeth, yw'r un o'r rai fwyaf anodd. Ond o'n i wir yn teimlo bod yr error of margin na gyda yr lag, mae fe'n neud gymaint o wahaniaeth. Di arfer ti de. He? Di arfer efo'r... Mae lag yn inheritance efo fatha... Ydy, os oes ti di arfer gyda just yr emulator, bydd chwarae'r fersiwn greiddiol wedyn falle bach yn weird. So, mae fe gyd yn relative, ti'n iawn. Ond na, o'n i'n ffeindio fe'n really tricky, achos o'n i'n edrych nôl ar stream lle o'n i wedi gwneud e mewn 2 awr a hanner. O'n i'n trio amseru fe i trio gweld tua faint o munudau oedd pob fel byd. A o'n i'n brysio trwy rai cyntaf, o'n i'n gallu gwneud y bit cyntaf mewn 10 munud, a o'n nhw'n average o fel 15 munud, a wedyn oedd wedi dod i'r un pwynt yma, a oh my gosh, oedd e just... Cofio'r patrymau a'r tricks yw e, rhan fwyaf o gemau retro i fod yn deg, ond... Na, o'n i'n dechrau amau, oh my god, fi'n siarad gêm mawr, a o'n i'n dechrau, oedd elfen o... fi'n amau gallu neud e to. Ie. Wel, o'n i'n hynna pan eisiau dechrau dyn ôl at y mister efo games. O'n i'n cap efo games cwffiam, cos o'n i'n arfer. Dwi wedi chwarae'r hen gemau, dwi wedi chwarae nhw mwy trwy emulation a original hardware, Owain. Ie. So i fi, mae'r emulation yn fwy naturiol na original hardware. Ie. Achos mae dy tir fel yr sticks gorau hefyd, os e, fel hoary sticks. Oes, a gyda'n ddau stick. Ti di creu un dy hun, o ti? Do, gyda fi... Un nes i wneud yn hyn, nes i prynu partia premium parts a wneud yn hyn mewn briefcase poker. Diolch am yr un bits, Michelle Obama. Nes i trwy feds. Croeso i'r stream. Really fewn i Street Fighter 4. O'n i am sy'n tournament, nes i prynu arcade stick iawn. A wedyn gyda fi hori yw'n. Oh, nice. Croeso i'r stream, Kieran, Michelle, Mutant G, Ellis ac TPM. Gobeithio ni'n mynd i gorffen yr... croeso. Beth ti gael fe? Y Diamond Heist heno. Gobeithio. Right, rwy'n mewn o lobby anghywir. Pam mae fi'n just ddim yn rhoi fi mewn un efo ti lot. Come on. Damn it, GTA. Un peth...
beth o'n i'n meddwl am, ti'n gwybod o'n i'n mynd nôl i'r sgwrs yma am Batosera fel arcade cabinet option. Yeah. Achos fi di seto fe lan a fi'n gallu chwarae gemau fel Atomic Wave trwy Dreamcast a fi ddim yn cael gymaint ni o fel fe'n torri neu fe'n rewi na dim byd. Mae'r expectation o gael defnyddio'r defnyddio RAM, neud e trwy Windows, y RAM nawr yn eitha uchel. So fi... Emrys. Os ti ddim yn cytuno gyda be fi'n dweud, ti'n gallu just dweud, sy'n rhaid i fi seithi fi yn y pen. Sorry, mae pawb yn dilyn beth mae Owain yn ei nawr. O'n i'n redeg i'r arcade a wnaeth Emrys just seithi fi syth yn y pen o Kevin. Mae Ellis wedi gofyn pwy bydd Neil hoffi fel special guest. Neil Kinnock neu Mark Drakeford. Mark. Mae Mark yn mynd i fod yn lad. Mae'n just yn nuts yn dweud. Canu am caws neu rhywbeth. Yeah. Bydd gallu canu am caws. Ni'n ffain nawr. Sorry, nes i seithi Emrys nôl. Mae'r heddi ar ôl fi. Mark Drakeford, achos fi'n credu fel person, mae fe'n just yn dod o draws fel person really honest. Nice. Ti'n gallu cael te gyda fe. I don't know, mae fe'n eitha tad ciaidd. Dyna beth fi'n gweld. Mae'n eitha tad ciaidd. Gallai cael bisged gyda Mark a chwarae bach o Tekken neu rhywbeth, you know? Dwi'n meddwl, Neil Kinnock. Dwi'n meddwl chdi cael mwy o clip potential allan o fo. Bendant, byddwn ni eisiau really brifo, ddim brifo fe, ond brifo fe yn y game, you know? Neil Kinnock. Ddim bod fi'n bod yn gwleidydd o fan hyn, ond mae just, sut maen nhw'n dod ar draws, mae Mark Drakeford i fi yn fwy hoffus na Neil Kinnock. A fi ddim yn, ddim o ran gwleidyddiaeth, na dim byd fel na, fi just yn dweud o ran sut maen nhw'n dod ar draws, fel personoliaethau dros y teledu. So beth oedd na'n rhywbeth diddorol oedd Owain yn trafod cyn. Oedd manifesto Plaid Cymru. Efe proper manifesto Plaid Cymru? O bydden nhw, os byd nhw'n mynd a cael ei ethol yn yr etholiadau, bydden nhw'n trio cael Cymru fel gwlad ei hun yn y Eurovision Song Contest. Hell yeah. Gallu dychmygu hwnna? Fi'n credu bod ni'n lot fwy poblogaidd na dan y banner Prydain. Definitely. Os rydyn ni'n mynd mewn i Eurovision Song Contest, just fel Cymru, a cael beth oedd y dyn hwnna enw? Dwi'n meddwl hwnna beth yn digwydd am reswm specific iawn. Mae Sbaen, faint mae Lloegr yn cysau ni, mae Sbaen yn cysau Catalan. So os di Cymru'n cael ad i hyn, mae Catalan cael un. Mae'n agor y drysau i lot o... Di Sbaen, no. Hynna sydd dal Cymru lot yn ôl o'r EU, mae Sbaen yn fitio lot o stwff gwledydd bach oherwydd maen nhw'n paranoid am Catalan. Achos mae'n agor y drysau i lot o gwledydd, Sbio'r votes ma sy'n amharu fa Basg a Cymru, felly. Ddim yn mater fod nhw'n cysau Cymru, mae'n mater o maen nhw'n cysau, mae Sbaen yn cysau Catalan, a mae gen Sbaen veto powers de. So dwi'n yn gol Cymru, mae'n yn y Junior Eurovision, ynddi? Weles i hwnna. Sut ydy hwnna'n gallu bod yn bosib? Dyna fi'n teimlo bod yn Dwi'n meddwl bod nhw'n stoglu llenwi hwnna. Right. So nhw'n gadael then. Paid ffoeni am veto o Cymru fyna, achos mae fe'n junior. Just plant nhw. OK. Dyna ni. Oedd Michelle Obama. Oedd y bits ti wedi trwy'r... Oedd e'n dod lan ar y stream? Fi ddim yn siŵr. Rydw i ddim clywed yn rhywbeth. Ni wedi cael pethau o'r blaen yn stream o blaen, lle gafon ni... Oedd wnaethon ni podcast retro. Ti'n cofio oedd lot o fel fake
donation things wedi popio fyny. Oh, A mi funud, o'n i fel, oh my god, beth sy'n digwydd? And then, all of a sudden, o'n i fel, dyw hwnna ddim yn digwydd. Pan mae'n pasio pwynt, ti'n gwybod, dyw hwn ddim yn wir. Mae ddim yn... I don't know. Oherwydd, rwy jyst wedi cael ar Twitch, mae'n dweud TPM. Rwy ti jyst wedi dilyd ni. Oherwydd hwnna definitely ddim yn pobl ar on the alert box. Mae cwestiynau eraill gan Ellis really diddorol. Nigel Farage a Boris Johnson ar GTA. Na, mae hwnna ddim yn cwestiwn, mae hwnna jyst yn trafod y dream. Keir Starmer dim eisiau chwarae. Mae yn ironic achos oedd Owain yn sôn am manifestos a beth mae pobl yn meddwl a wedyn mae pawb wedi neidio ar yn chat yn siarad am pobl, be ni'n cael nhw? Gwleidyddion. Gwleidyddion? Yr unig gwleidyddion sy'n ni eisiau gwneud stream o di, fysa reid sydd i ymddeol. Dwi'n cael yr argraff o unrhyw politician sy'n gweithio rwan. Ond nhw'n gwneud watcha beth maen nhw'n dweud gymaint, so nhw'n gyd yn exploring. So nhw bod yn real fi ddim yn credu. Rwy fi'n gwasgu replay, Michelle, oherwydd rwy fi just tester alert box. Yn chwarae has left. Na, fi ddim. Paid nawr. Oh my god, kick for being idle. Were you wondering about routine? O'n i'n darllen y streams. O'n i'n darllen, achos mae Ellis wedi dweud, dwi ddim yn gwleidyddol, just hoffi y memes. Mae memes yn gallu bod yn hwyl. Dyna 2021 fel un brawddeg, dyna Ie. Dwi ddim yn gwleidyddol. Fi'n gobeithio mae'n mynd i dod o fi syth mewn i'r byd cywir nawr. Kick your TE single player, yn meddwl. Oh, man. Sorry pawb, o'n i just... Oedd e'n eitha doniol yr sgyrsiau am gwleidyddion yn chwarae gemau. O'n i methu helpu yna. Ti'n cael anime pants arno? Oes. Fi'n credu fi... Ti'n gallu... Fi'n credu fi dal yn yr un byd. Na? Ie? Ti'n cael blymyn Princess Bubblegum pants arno? Ac beth ti o'n ar eich chest? Fi'n checio, just mynd i maps. Si'n mynd i tattoos. A rhywun, si'n lle tattoos? Dwi'n tattoos? Yes. A dwi wedi llenwi corff i fo tattoos. Bob un tattoo. Allai... Dwi'n y Virgin Mary, dwi'n na. Mae gen i fi rhyw draig ar cefn fi. Beth yw'r ffordd gyfle ma fi i gweld os fi yn yr un byd â chi? Mynd ar playlist? Be ma hwnna? Ti'n cael teddy bear o'na, ydy hwnna'n yr un... Trevor. Ti'n cael invite glywed? Trevor's fun day. Kieran wedi dweud, TOS! The terms of service. Hwnna'n probably against terms of service. Efallai. Beth, nar? Llun o Princess Bubblegum. Right, okay. There was to redeem Fi jyst yn mynd i ymuno o game ti. What the hell? Beth di ad time? Wel wedyn, mae pawb yn redeem o pethau ar y chat. Beth di hyn? Lots of hydrates. Yes, mae'r faint o hydrates yn... stop it, Windows. Mae gen i fi 64,000 challenge points. Right, hydrate. One. Mae gen i fi 64,000. Be allai'n neud o hynna? 3. Roi nhw i ni. To the point. Ti'n cael? Right, okay. 5. Llai gaid y red. 6. Was jo wedi... Paid o dechrau hyn, dwi'n gallu cael hyn a mynd am oriau. Wow, bydd hwnna'n awesome. Trwy'r nos. Was jo wedi request 1 minute of ad time. Alright. Pryn ni'n aros i Morgan, cael 1 minute ad break, have fun. Right, os ti dal yma, beth yw ad ti'n time? cael deall. adblock. Wel, roedd was jo wedi request, wedi gwario bits i cael ad break, so mae'n 1 minute advert yn chwarae i pawb nawr. Ond os nhw dal gwylio, ti'n cael ad block, so... Paid o dechrau hyn, dwi'n gallu feddwl o non-subs cegw. Stonks! Wait, guide the raid amdani, boys. Emrys Hogan. Dwi'n so just gwario
Dwi lawr yn 61k wan. Ie. O, rhaid, pwy ti eisiau reidio ar ôl diwedd y stream te? Gawn ni gweld. Subs ddim yn gweld ads hefyd. Oce. Cool, so subs ddim yn gweld ads. Nice. Ti ddim cael adblock, neu ti'n sub. O, mae hwn yn swnio fel ni wedi setio hwnna fel ni, ond na, nid ni sydd wedi gwneud hwnna. Very good. Right, 4, 3, 2, 1. Completed 1 minute ad break. Right, gobeithio roedd y ad yn worth 1,500 points rydw ti'n gwario. Pa ad oedd pawb cael, actually? Redeem shout-out Michelle Obama. Shout-out I Michelle. Yeah. Michelle Obama. Un arall. Fi jyst yn... Yeah, lots of Michelle Obamas heno. Right. Hires. Werth pob point. Heb cael ad TPM yn dweud. Ah. Oh, mae'n odd. What? O, fi rhaid ti trio fe eto fi'n credu. O na, ni'n cael 1 minute ad eto. Oh my gosh. Yeah. O, mae gen i bit. Mae bit yn cost y pres ynddi? Yeah. Sut dwi efo 300 bits? Beth? Dwi efo 300 bits. Ti'n cael 300 bits? Oh, nice. Na, mae gen i fi Good. 300 bits. Yeah. I wario? O, no, dwi 299 i wario. Oh, Sut there we dwi'n go. neud hwnna? Sut dwi'n... Fi ddim yn siŵr. Oh my gosh, mae'n loads of shouts out I Michelle. Oh my god, Kieran redeemed ad time hefyd. 1,500. Oh my god, mae chat heddiw yn Emote only eitha chat nuts. gan Emrys hefyd, okay. Oh yes, you got it. Un Guys, bit, ni wedi cael yn bwyntio ar y heist. Sorry, ond... Where's the emote only chat? Right, 1 minute, emote only chat. Kyle. Okay, ond symud tipyn bach, It's not boys, achos cofia, mae'n mynd i cico chi mas. Yeah, mae'n Cico fi fine. mas. Okay, good. Like any 1 minute counter Come on. ruler. Is that it? Oh, that's the 5 minute counter. No. Emrys Hobo has cheered 1 bit. So we did delay a bloody 1 minute counter. Oh my god. Ooh, weapon Oh, unlocked. mae'n ffynnu, mae'n cymryd ni bach o amser I twymo fe ni fi'n credu. So, just bod ni'n cael canolbwyntio, unwaith ni mewn. If you meddwl if hwnna'n like Bugs Bunny neu rhywbeth. Ond mae'n actually... Mae'n meddwl if hwnna'n like a Bugs Bunny image o when Johnny Silverhand. Okay. You know what, fi yn teimlo'n hen, Owain, ti please yn gallu esbonio rai o'r memes a stuff I ni, Owain, achos fi ddim yn gwybod, falle mae Emrys fwy ar y game gyda. Bugs Bunny yn Dwi all about the meme, de. Wyt ti? So, ti'n gallu esbonio fi dyreiddio, you know, ble mae fe'n dod? Pa meme? Dibynnu pa meme, de. Wel, beth bynnag. Mae fe'n diddorol I fi, achos fi just fel... Par un I ti eisiau fi esbonio. Dechrau. Johnny Silverhand. Hwna'n cameriad o Cyberpunk. Yeah, fi'n cofio ti. Oedd figurine dy ti, yeah. Okay, nesa. Beth yw'r un nesa? Viper? Viper? Slayer of the Thoughts wedi rhoi rhyw dyn gyda pen I ochr, a wedyn mae yna fel... Ife Viper? Beth yw hwnna, then? Hwna'n a new Poggers emote. Oh, Pog. Okay. Beth yw diffiniad Pog? Go on. Oh, yes, you are rhywbeth I diffinio fe, but just like... Beth yw'n sefyll am? Play of the game, ife? Pog? No, I guess. Actually, I have no idea. Os mae'n golygu play of the game or not. Rhywun yn y chat, yeah, please dwedwch ni, achos fi'n teimlo mae lot o memes yn mynd o gwmpas, a mae pawb yn deall y syniad, ond sneb actually yn cwestiynu beth ydy'r geiriau yn meddwl a beth nhw'n sefyll am. Yr unig meme ti eisiau gwneud wan ydi joinio mission ma. Oh my gosh, don't be Mae TPM 24 yn dweud, oh my god, the emote shows streamer Ryan Gutierrez known as Gootneck making a allegedly surprise face. His mouth and eyes open, but the image is pulled from an outtake from Gutierrez's YouTube series with a fellow gamer Mike Ross counted across the outtake uploaded in November. Gutierrez surprised reaction to a camera person bumping into his tripod. His name comes from another video uploaded to Gutierrez and Ross in a promo video called Pog's Charm. Oh, diolch yn fawr TPM. Wow. O'n i gotcha counter across TV lot. What's he? Yeah, paid of 2010, oh my god. Good tags, rhan. No. Flat Earther, licio... Mae'n nuts. Mae'n mynd off yn pen, yndi.
Ie, Ryfen dweud a couple o pethau. Hwna pam mae ddim yn fed, dim mae'n y lizard peth hwnna. Okay. Oh, I don't want to show them. Ond, back in the day. Oedd gynnu fo, oedd o'n really da fi iri yn y Street Fighter 3. Right. O, fi'n dysgu loads heno. Diolch pawb. Dwi di invite ti. Achos fi'n... Fi fe'n ar y ffôn. Fi barod mewn, ydw i? Mewn i'r heist. Dwi'n dewis ar ffôn chdi. Fi yn Ojo Inc. Oh, right, okay, heist, sorry, job list. Sorry pawb. Right. Oh, nah. The B-movie script. No. Oh my gosh. Love it. Oh dear. Right, standard armor, yeah please. 50 question. TPM. Okay, any question? Ooh, yeah. Mae'r chat yn chaos heddiw, lads. Gawn ni cael text-to-speech. Oh, God. O, ni wedi gwneud hwnna ar blaen. Mae on a text-to-speech ar y donation messages. So rhaid chi donate rhywbeth i cael text-to-speech yn anffodus. I swear mae'n a text-to-speech ar bit messages hefyd. Let me just send a test bit thing. Let me just do an alert box. Test. Test bits. You should speak it. Oh my god, mae wedi cyfieithu. Mae Bozaj wedi cael Google Translate fi'n credu. Okay. Mae'n gweithio. Gallwn ni just darllen i chi. Yn ôl yr holl ddeddfau hedfan hysbys, nid oes unrhyw ffordd y dylai gwenyn allu hedfan. Mae ei adenydd yn rhy fach i gael ei gorff bach tew oddi ar y ddear. Mae'r wynynnen wrth gwrs yn hedfan beth bynnag oherwydd nid yw gwenyn yn poeni beth mae bodau dynol yn ei feddwl sy'n amhosibl. Nice. Ne. B-movie ffilm gorau. Oh, wow. Mae'n lan fanna, definitely. Ydy e ddo? Ydy e ddo? Not really. Bugs Life, ti'n mynd i'r un lefel fanna. Oi, mae Michelle Pam yn dweud. Okay. Sorry, nath I ddim wawio fi gymaint. TPM Carol ma. Brilliant. O fi ddim yn poeni gymaint am siarad dros lest achos ni wedi gweld hwn tro diwetha pan wnaethon ni ddim ennill. Ddim wneud e. O eisiau dy B-movie pog. The Rumu ffilm gorau. I did not. Oh god. Oh hi Mark. Hydrate. Hydrate. O mae amser dy fi cael mynd i nôl diod, achos... Yr ystafell. Oh, hello, man. Oh, god. Sdim rhaid cyfieithu... Os oedd ffilm yn Saesneg, sdim rhaid chi cyfieithu fe, achos ni ddim yn mynd i deall beth ti'n siarad am. Roedd i ddim bwrw hi, roedd i ddim. Oh, god. Right, fi'n mynd i nôl diod, byddai nôl nawr. So mae'r holl hydrates yma mynd i ryw use. Yeah, well, os fi'n cael cic nawr, byddai'n grac. Rwy fi'n llenwi... Gwydr hyn. Gwydr, a beth i... Gwydren. Hyn lan y bore yma, so mae'r dŵr yn... Mae'n eitha time. Rwy'n mynd i hydrator efo Pepsi. Yes, there's a few more decisions to be made, but then we can proceed. If you want to do the honors, it's good. Ond ni gallu skipio hyn. Rwy'n ni wedi half course. Right on diwedd. Great. A ddim wedi gwneud edit am... Morgan yn ôl na. Yeah. Pwy sydd eisiau gweld fake Yu-Gi-Oh card? Mae gen i fake Yu-Gi-Oh card. Fake Yu-Gi-Oh? Yeah. O, gen fi Yu-Gi-Oh deck yn hyn. Dwi'n lyfio Yu-Gi-Oh. Unironically. Mae'r edrych ar un hyn, mae'n beth di enw un hyn? It's like the pot of something. Pot of greed? I don't know, mae'n like extremely buff. Like, mae'n blymyn. Oh, no. Cut fe allan. Wow, mae'n dweud fan hyn, 70% ni wedi cael demotion Emrys. Beth sy'n digwydd? Dwi'n iawn efo hwnna. 15 a 15 ni'n cael.
Ddim neud lot o dda. O, ie. Ond mae'r fake card hyn yn cael enw arall am fe. Mae'n galw fe Kettle Fiend. A nhw wedi cam sillafu instantiate. Ac attack, ac defense. Wow. Just un big Yu-Gi-Oh cards gyda chdi. Yeah. Wel, mae gen i mwy lan yn yr attic rhywle. Beth sy'n mynd lan ar y GTA? Mae'n just D. O, ydw i'n dewis. Fi'n gallu dewis entrance, entry disguise, exit disguise, exit buyer. What? Why can you choose? You're the... Ti. Ti ddim yn y blymyn lead? What? Dwi'n gallu newid stwff. Na dw, dwi'n gallu newid. Yeah. Ydw i'n gallu newid y percentage? Wait. Fel ni? Na. O na, mae'n dweud ready. Dwi'n gallu redio ni ddim. Quit this job. Rwy gallu clywed y menu pryd rwy'n clicio round, ond mae'n just D. Does dim game yn dangos ar y sgrin. Yeah, mae'n just D fi hefyd, TPM. My little loading symbol at the bottom right. Achos, I ie, can hear the menu. mae pawb yn dilyn Yeah. Owain nawr, achos gameplay fewe. Ond... Rwy gallu fi a clywed y Emrys yn menu. gallu clywed. Rwy gallu literally clywed fi yn mynd round y menu, ond mae'n just D. God damn it, GTA. Ie, angen ôl So fe, doedd ddim yn syni fi o gwbl. Oh, good. Mae Wazaj yn hoffi'r Hulk. Captain un o Dyleithiau Cymraeg orau. Hoffi dyn haearn hefyd. Oh, good. Mae hyn yn mynd i mynd ymlaen am oes fi'n credu. Dyn haearn. Mae popeth yn Cyfieithu swnio'n mwy holl doniol. enwau yr Marvel a DC efe. Wel, Marvel yw nhw. Ond ie, I suppose Dyn a Slim am Dyn a DC. Slim. A Dyn Pre-Cop. Dyn pre-cop. Ie. Di enwa... Pre-Cop ddyn. O, mae Pre-Cop ddyn yn swnio'n well, ond dyw e. A Slim ddyn. Iawn, chwaith yn di. Mae yn os ti'n dweud e gyda hyder, oce? Pre-cop. Gweddw di. Black Widow. Good. Gweddw dyn iawn. Ie, hwnna'n actually swnio'n cool. Di Batman ddim yn cyfeithu yn neis yn Gymraeg, de. Beth ydi bat mewn Cymraeg? Slim. A slim. A slim. Dyn a slim, iawn. O! Mutant G wedi chiro cant bit. I'r sex pistols. Whoa. Shout out i'r sex pistols. Sex pistols. Wyt ti'n clywed y text-to-speech yn dweud hwnna? Na, nes i ddim. Oedd e'n ffynnu. Ie, rhaid i ail run o hwnna. Rwy'n hwnna'n... Ail chwarae fe, mae'n werth e. Hey! Diolch am ail dan ysgrifio Slayer of the Thoughts. Mae gan dweud eisiau ail drainio'r gem. O, na. Oes. O, Ydy yn dweud set. faint o mis? Na, mae ddim. Why? So, ydw i'n ymuno gyda chi'n chi, ie? Ie, dwi'n lwgdio fewn i gem... Clywed i'r... Grando, sorry, ddim clywed. Grando i'r text-to-speech am hyn. Oce, un munud, gael fi roi Twitch ar, achos byddai ddim yn clywed otherwise, byddai. Un munud. Achos ti'n rannu fe nawr trwy Twitch eto, ie? Ti'n siarad dros y... Wyt ti'n gwrando nawr? Na, mae stream on gyda fi mewn mute. Oh. O, just neud e eto, just neud e eto, sorry. Shout out i'r sex pistols. Mae'n swnio fel fi cael lisp. Neu rhywbeth. Oh, what a brilliant, da iawn. Oh. Pog iawn. O, roedd e ddim darllen i'n hwnna allan. Pam oedd e ddim yn darllen i'n hwnna allan? Okay.
Oh, wow. OK, nôl â ni. Fi ddim eisiau cael kick mas o'r game, si. A ni mewn ar un... Mae hwnna'n digwydd i. Mae mor funny gwrando ar y chat heddiw. Mae mor funny. Fi yn ffeindio fe'n anodd i beidio mynd yn distracted a just darllen y chat. A ni mewn ar un lobby? Na, ni ddim. Dwi wedi joinio lobby. Ni'n ymuno ti, achos ti sy'n gyda'r pŵer Ojo Inc. Okie dokes. O, ti'n ymuno ar un lobby nawr. Yeah. Pwy elson Quagmire? Was Arch yn dweud. Mae dad slwg o'r thought yn dar o fi. Ellis wedi dweud dim bounty, please. OK. Nawn ni roi chi cyfle. Be, am cael ei bwrw. Hype train is closed. One more person needs to sub, gift or use bits. Hype train. Hype train is closed. Pam nhw'n dweud hwnna? Ydy nhw'n dweud hwnna i pawb ar y chat hefyd? Meddwl, ie. Os na un bit, eitha hype train. Ie. Ti di dechrau hype train. Fi'n gallu gweld eich car pink tu fas i'r arcade, so yeah, it's good. Diolch am y 5 bit, Michelle Obama. Wey. Emrys Hobo hefyd. Diolch am yr 1 bit, Emrys. Dwi'n cofio sut dwi'n fawr 300 bits, da. Ti cael 3 o'r Falle maen nhw just yn adio Amazon Prime. Ella dwi wedi prynu nhw ages nhw pan wedi meddwl i, da. Mae hynna'n swnio'n mwy... Ie. Mwy peth yna. Mwy sens. O'n i'n trafod ddoi achos oedd Emrys yn help fi tipyn bach gyda ail fformatio Windows ar PC o'n i wedi cael am ddim gan y cyngor. Achos dyna beth mae'n neud o dydd i ddydd i fel helpu gyda tech support o ran sut i wneud hwnna. Oedd e'n awesome yn neud e. Ond o'n i'n dweud am fel purchases ti'n prynu o eBay a wedyn ti bach fel, oh my god, pam nes ti brynu hwnna? Mae dy fi Neo Geo Colour Pocket a fi ddim hyd yn oed i agor e. Mae dal yn y box, fi dangos ti fe, mae fe'n edrych mor sad yn y box yma, achos mae fel cornflakes wrap, ddim wrap, ond packet neu cardboard box yma, mae fi jyst yn edrych really unattractive a fi'n dechrau meddwl pam. Oedd e fel 70 pint rhywbeth. Oedd e'n mynd trwy eBay purchases ni. Hannar nhw dwi'n dyfaru. Okay. Diolch am Sorry, bits fi. Nes i neidio off yna, ond edrych ar hwn pawb. Fi ddim yn gwybod os ti'n gallu gweld hwnna. Emrys, mae Slayer wedi gofyn os ti'n gallu cael y babies fe. Y babies. Y banod. Ddim heno. Na, Ni methu dangos nhw ar stream ar Twitch, yn anffodus. A so, ti'n gwybod mae pethau eitha cool ti'n gallu gwneud yn... Ie. Ie. Wyt ti'n mynd i gwerthu dŵr bath hefyd, Emrys? Ie, why not? Mae rai pobl yn cael get away gyda hwnna, nhw'n neud bywoliaeth, so, you know. Na, sim rhaid i ti'n neud hwnna, Emrys. Wel, dwi'n talu dŵr per mis ddim ar meter. So, dwi'n gallu neud pres fel yna. Hey Morgan, joinio'r... OK, job list. Oh my god, ni ddim di dechrau unwaith eto. Na, ddim y job list. Sgwrs thing. Na, ti ddim di... Mae rhaid chi neud eto i fi. Fi ddim di cael unrhyw... Trydydd tro lwcus te, come on. Cael yna? Eris i dweud na i prynu dŵr bath. Wel, ti'n gwybod beth? Mae gyda ni ffynon ar ffarm ble fi'n byw, a mae'r minerals a popeth a maith yn y dŵr yn ffantastig. So, yeah. Fi ddim yn bathio mewn e, ond fi weithio... Naeth e torri hot tub fi, actually. CEO this organisation... Kieran wedi dweud 50 munud stream Heddiw heist eto. Well, technically, mae'n like 34 munud os ti ddim yn countio'r 10 munud intro. Ni wedi bod yn cael hwyl, you know, come on. Ti'n gwybod beth, fi wedi chwerthu mwy yn y chat na unrhyw cyfnod o chwarae'r actual game. So, yeah. Mae hwnna'n funny.
Na, y thing yw, ble fi'n byw, mae'r minerals a pethau yn y dŵr mor Ti'n cael cryf. invites. Mae wedi, Ie. mae wedi torri'r... mae'r... Diolch am y cant Mhelled bit. rhif arwydd rhifin. Oh my god, rolling in nawr, wow. Wyt ti'n clywed sut roedd e'n pronounsio Michelle? Micheche. Ie, achos mae'n siarad Cymraeg yn dweud, os bydd Ie, hi enw wel. hi, Machelle Obama. Micheche. Ie, herwydd mae'r text-to-speech, ni'n defnyddio'r un Cymraeg, so mae'n darllen popeth Wel, fel Cymru. Cymraeg. So, Michelle, mewn Cymraeg, yn Micheche. Machelle. Oh, wow. Diolch am y Funny. bits. Ie, chi'n cael bit war nawr. Mae Kieran yn dweud. O, ti'n cyntaf am y mis am bits, Michelle. Nice. Top bitter. Da iawn. Top bitter. Bit leader. Arweinwr Arweinydd bits. bits. Ne, brig y bits. Skip. Just dechrau mission pawb. Yay, rwy'n gallu gweld y bloody menu nawr. Yay. Oh, not. Oh, Fi'n parod wait, hefyd. Fi ddim yn meindio bod ni'n 15%, ond ni wedi cael dadl mawr wythnos diwetha ynglyn â gwerth ni yn y tîm, ond yn amlwg ni ddim yn mynd i... Achos fi jyst eisiau gorffen mission. Yeah. Fi ddim eisiau gwastraffu mwy o amser. Pob wythnos, fi sy'n mynd yn blin dweud, guys, come on nawr, cadw. A wedyn mae rhywun yn seithi ti gyda zapper yn pen ti, heb gwybod. Wythnos diwetha o'r wythnos lle oedd ni'n cael randomers just yn mynd ar ôl ni, efe? Ie. Oh, right, computer bits and did mewn Cymraeg, lol. Did. Ni ddim yn gwybod na. Oh, di hwnna pam nhw'n gael bits ar y bloody Twitch. That makes a lot of sense. Achos cyfrifiaduron. Pam mae fi'n Right. byth wedi Fel 8 sylweddoli bit. hwnna o'r blaen. 9-bit, yes. Yes. Hwnna'n gynnwyd synwyr. O, hydrate eto. O, fi wedi goffin diod fi. Ydy pawb yn hapus efo 20%? Ie, Go ideal. on, yeah. Just cer amdani. Bydd ni'n trio gweithio'n galed am y 20% yna. Right, ti'n gallu dewis pethau cool. Yeah. Cofio, ti sydd yn dewis popeth nawr, Owain. Yeah, rwy'n gwneud fy hun edrych yn cool. Pawb arall, dim on. Okay. Debugger. Ti gallu dewis y na, ti gallu dewis eich masks ar outfits ti. Ydyn ni? Yeah. Ah, right. Rwy'n Pam cael o'n i'n meddwl oedd fox. Geodog. Fi'n barod. All right. Geo Gold Dog, mas dynion dda. To pull this off, Georgina made a big personal risk making this happen. Yeah, rwy'n ni'n gwrando i ti wythnos diwetha, fish. Yeah. O Ni'n cael man, hyn mae'r emoji llefau yma am ddim yn beth dangos i digwyddodd. bawb, lol. Beth di hwnna? Dyn hwnna. Oh. Ydy yn, yr un, what's it called? Oh, rwy heb di gael fy bloody car. O na, ni'n mynd mewn i Bugstars yn ni. Pwy sy'n eisiau gyrru? He's the cam. O, mae'n mynd yn y cefn hefyd. Take the Bugstar van. Security is expecting exterminators at the back entrance. Sometimes you just gotta fall back on the hits. Mae'n syni beth mae siarad am... Mae cwestiwn gwych i cychwyn y stream o pwy byddwch chi eisiau chwarae ar stream gyda gwleidyddion gwahanol. Fi'n credu oedd hwnna jyst wedi weindio pawb fyny. Woo! A mae wedi just... Oh my god. Sorry, rwy ddim Mae edrych. just wedi bod yn mental ers hynny. O'n i'n gallu gweld hwnna. Whiplash, much. Oh god. Team Lives, o'n i agos fanna. Mae'n ffain, bydd... Bydd ddim yn notice o'r dent yn o ffront. Na. Rwy'n o bwg fawr. Hwna beth rwy'n mynd i dweud y security. Mae Ellis yn galw ti'n noob. Ie, Be? fi'n gwybod. Just o herwydd fi ddim yn edrych ble rwy'n gyrru. Canolbwyntio. Hwna beth Wel, mae'r dyna cool reol y pobl yn hewl, gwneud, ynde? ydy e? Cool pobl ddim yn edrych ble nhw'n gyrru. Y cool pobl byth yn dweud cool yn yr un brawddeg.
Oh, gwed. Hwn yn proper hen ddyn peth. Fi ddim hyd yn oed yn dweud hwnna. Hwna'n peth cool i Hwnna fel, wneud, come on, ydy, oh! Yeah. Oh, ti'n hoffi hwnna, wyt ti? I'm hip, I'm with it. Fel, ti'n cofio Austin Powers? Yeah. I'm dweud, Scotty, get over here. A fi'n dweud, I'm cool, I'm hip, I'm with it. A mae'n neud y stupid dance hwnna. Faint o bobl ifanc wan sy'n deall references Sorry, Austin Powers, sorry. Fi'n hen. Right, edrych y fyny. Siwr bydd rhyw meme amdano fe erbyn hyn. Dod o fe nôl. Os na, ewch allan fyna a newch meme am Austin Powers, achos mae'n anhygoel. Yr un rwy'n pob amser meddwl am... Mike Myers yn neud yn meme. Yr un rwy'n pob amser meddwl am, pryd rwy'n clywed, like, rwy'n hip, yw'r llun o Steve Buscemi, ble mae'n fel cael yr skateboard, and he's like, how do you do, fellow kids? Pa ffilm ydi hwnna o? Rwy'n just wedi gweld hwnna fel gif. SNL, ie. Oh, yeah, mae loads o skits SNL. Ie. Oedd o'n yn dyn tan yn New York, oedd? Oedd e? Do, a pan oedd 9/11 digwydd, oedd o'n America, oedd o'n New York ar y pryd, oedd o i hen precinct o'i jumpio yn helpu. No way. Hwna'n Ydy hagol. random Steve Buscemi fact of the day, fi. Ar Android, os ti cael y Google keyboard, ti gallu just press and hold yr letter, a wedyn ti ddim cael, like, rai gwahanol fel W efo to a popeth. Dyna beth fi'n defnyddio hefyd, mae'n gret. Os ti'n gallu, ma' na gobaith pa'i ffyni. Rwy'n mynd i gyrru efo un Chi'n gallu cael tos ar eich llythrennau. Efo llaw arall, right? O na, paid nawr, ti ddim yn gyrru'n dda anyway, paid. Mae'n ffain, mae'n ffain. Ti methu gyrru a bod ar y ffôn, mae hwnna'n ffain mawr. Na, mae'n ffain, edrych. Right, os ti'n... Mynd America, oed? Oh god, rwy'n methu cael hyn. Like, press and hold. O, ma' hwnna'n cwestiwn na. Look! I can't hold Steve it to the Buscemi yn screen. actor dda i There you bod yn go, you dig. can see the things. I don't know. Whoops, rwy'n mynd bant to hell. Oh, wow. Hell awaits, mae'n dweud. Wow. Yeah, Steve Buscemi yn actor dda. Yeah, rwy'n carry Steve Buscemi. Mae'n mor good. O, dim yn versatile na di, cos o'r ffordd mae'n edrych. Yeah. A dyna'r un arall dyle definitely bod yn meme am Austin Powers yw all I asked for were sharks with frickin' lasers on their heads. Ti'n cofio bit yna, Emrys? Pan yna'r Ar-lein hwnna. Yeah. It's gotta be the moment neu gwylio'r ffilm. Peidiwch a beirniadu fi, okay? Mae chi deall gwylio'r ffilm, bach o hanes. Mae'n anodd reminission ffilms oed yna, herwydd fatha, mae lot o'n nhw reit problematic ran cynnwys. As in, allu ddim rhwng lle o'n gofyn i'r bobl, do I make you randy na? Dim yn rhywbeth allu di... Na, oedd lot o stuff get away pryd hynny a ti'n methu neud nawr. A oedd un o'r cymeriadau enw fe oedd Fat Bastard, felly ti'n methu really dweud hwnna o flaen plant neu, you know. O'n i siarad o... Ond dyna oedd e enw'r cymeriad, nid... O'n i siarad o ffrind am... So the math o ffilms fatha American Pie, Road Trip a felly. Dyn nhw heb di eneidio dda iawn. Na, achos nhw'n mynd ar ôl y clichés mwyaf amlwg yn dydyn nhw. American Pie na, lle mae'r boi yn ei webcam i ddal yr hogan newid dillad. Mae pobl literally jail yn hynna. Ie. O, welys ti'r thing gyda'r merch yna o Essex, Dooley, Stacey Dooley, a oedd hi wedi mynd i China neu Japan, a oedd hi wedi... Na, China fi'n credu. Oedd hi wedi ffeindio hidden cameras yma yn pob stafell a chwilio amdano nhw. A oedd fel 5 neu 6. Oedd yn really creepy. Be, yn hotel i lle? Yn y hotels yn China. Fe ddim yn cofio os taw China neu Japan oedd e, yn Tokyo. Falle Japan. Ond oedd fel thing achos oedd pobl wedyn yn gwerthu fe ar y we pobl, you know, beth bynnag mae pobl yn neud yn hotels, a, eitha sick, really, ond, hwnna'n creepy. Ond mae lot o fe'n digwydd, achos ti'n gallu,
Ma cameras mor bach nawr. A nhw'n gallu cuddio fe mewn llefydd bych chi byth yn meddwl. You're going to the manager's office. So, yeah, mae'n just... Mae'n ei chi teimlo'n sal. No one will want to mess with the fumigators, so you should have free reign of most of the staff lobby, office, and hotel. The vault? Not so much. Hey, Hello, bug guys. up this way. They're thick as Hey there, I'm Bugstar. Get your game on. Go. Dyna can arall by neb yn deall, achos ni'n Na. rhy hen. It's a coffi bit of fideo. Bynnag. All that glitters is gold. Gwneud eich hackio magic, Holy Emrys. shit. Oh. Hackio magic. Yeah, fe'r puzzle meister. Mae just yn... Cael un am y 20% fi. puzzles. Yeah. Ia, os ti eisiau gweld e... Os ti eisiau gweld e yn neud ei stuff Mickey's Ultimate Challenge, wow. Dyna Emrys ar ei orau. Fi ddim di gweld rhywun yn neud posau mor gyflym. 30 munud. Oedd e yn gêm i plant, ond dal, oedd e'n gêm anodd. Y ffaith fod yn gêm i plant yn meddwl fod yn... So, illa di plant mynd i goffan y hefyd, de? Yeah. Wel, oedd e wedi cymryd ni spel. Dwi'n meddwl, y problem mwyaf ar gêm yna oedd ego ni. O'n i yn really cocky yn mynd Oedd mewn e. i fe. A dylen ni ddim. Rhaid parchu pob gêm achos ti ddim yn gwybod beth sy'n mynd i popio fyny. O, mae gêm yn crap ac yn holla yn heg. Pa game oedd hwnna? Mickey's Ultimate Adventure. Mickey's Ultimate Challenge. Challenge. Definitely challenge. Emrys, maen nhw'n beio ti. What? Na, Mae more Kieran yn beio Owain's fi fault. nawr. O na fi. O na Owain, yeah, sorry. Achos enw... Yeah, sorry. Ni'n meddwl. Oh, good. Oh, mae'n good. So fi sy'n dal y ffort fan hyn, really. MVP Sut fan wyt hyn. ti'n mynd ti o Da wal ni eisiau eto? hitio y boi canol na de. Wedyn mae'r boi yn y stafell yn y dde. Ie. A fod yn eisiau wedyn. Okay. Keep going. Da ni gyd cyddiad. Oh, shit. Shit yn cyddio? Ti'n mynd? Ti'n mynd? Fi'n Ac cyddio? yn y Sut ffôn fi'n yma, ti'n cyddio? nôl i fyma, ti'n nôl i fyma, ti'n nôl i fyma. Ti'n nôl i fyma. Sut fi'n mynd lawr? A hwn, ond ti'n fyma? Owen! Quit dawdling and get Okay. Oedd hwnna'n ofnadwy. Okay. Pwy sy'n actually mynd ar ôl fe then? Ni gyd yn... Right, nawr, yeah? Ie, rwy'n mynd rwan. O! Oh, Jesus O, Christ, mae un o'n dod boys. eto. Yikes! Nôl i fyma, nôl i fyma. Nôl i cychwyn, nôl i cychwyn. Mae'n Okay. ffain. Mae'n Dim ffain. cuddio fyna! Be fi'n neud? Just cuddio fyna. There we go, there we go. Oh! Oh no, oh no, oh no, oh no! Oh shit! Oh shit! Ah shit! Oh, Owain, man! My bad! Right, there we My go. bad! Gidiad, so ni'n gidiad yma fan de. Ella ni just cael nhw... Morgan, beth ti'n gwneud? Na, o fi yn neud yn okay fyna. O chi... Ie, mae'n ffordd y boi fi. Whoops, Daisy. Get to the chopper! Sut fi dal yn byw? Mynd i'r chwith fel ti di gweld yn y thing, Emrys? Na, dde, yn eisiau bod gyntaf. Dde, sorry, dde. Ie. Ni'n posib i gwneud hyn yn stealthy. Ond mae'n dod allan do. Sut ti'n mynd mewn? A dwi'n fod efo... Sy'n mynd efo cardyn? Ble ti guys yn mynd? O, ni ddim di cael carden. Ni angen cael carden. No. Ble ti guys mynd? Ni angen mynd i'r... Okay, never mind. Na, oedd rhaid ni mynd i'r dde achos o'n ni di gweld e mewn fideo, right? Oh! Yeah, probs Okay. actually, noob. Refer to my previous answer. Oh, no. Oh, dear. Yeah. Pai ffaini. Right, pwy ni'n cymryd allan a pa trefn? Y boi gyntaf na yn Canol. iawn. A wedyn y boi yn y reception.
Ie. A wedyn, ar ôl hynna, mae yna boi yn y fatha security room yn y dde. Yeah. Right. Fo, wedyn, ti'n mynd i sti'n diwedd, nes di a lle drwad fyna do, a sleipio'r cartyn i chdi. Mynd ffordd na wedyn. Ti'n ma'n cael y dau boi, da wedi cael traffath o tan wedyn. Right. Beithio. O, ddim eisiau toi. Mae'n cymryd bach o amser yn dywe. Yeah, mae yn. Mae'n just... Weird. Yeah. Shooting stars. Dwi'n di cael y fideo a fyny'r ffôn fi. Ie, na, fi'n cofio fe, achos mae'n eitha fresh yn pen fi. Mae rhaid i ni... O, pwy sydd gyda'r carden? Yeah. Mae'n meddwl rhaid cael un. Ie, so ti angen mynd fyna then. O, achos o'n i fyna'n stuck ar bwys y lle ni angen mynd i. Ti'n mynd i'r dde. What? Oh, na. What? I've Pam ni'n ruined rhaid nôl fan hyn? I've ruined heb di press gwasgu restart. Did someone press continue instead of restart? Efallai. Mae'n edrych yn debygol nawr. Ie. Ond oedd e ddim yn rhoi cyfle i fi gwasgu unrhyw beth. Ar y They're just screen fel efo... frozen. Na, ar y screen pryd ti'n gorffen, mae'n dangos y Na, screen efo scores. Emrys. Na, nes i'n do. Fi weles i ti. Rwy'n mynd nôl ar y fod a gweld pwy oedd yn gwasgu continue. Na, don't, yn childish. Wyt ti'n gallu? Na, Yeah, na rhaid really. ni just neud beth ni... Ah, Emrys, mae neb yn gwybod beth ni'n neud fan hyn. god dang it. Na Okay, fi angen na, mynd just- right nôl lan i bloody Polito Bay. Ti'n eisiau mynd nôl i fyna. Ie, ni angen. OK, mynd yn Ocê. car Owain then. Achos mae fe'n mynd i bod yn gyflym... Oh, guys, see, dyma pam ni'n ddim yn gallu gorffen un mission. Yw'r little bits yn y canol fan hyn. Beth? Gwastraffu amser. Ond nes ti seithi Emrys. Dwi'n mynd. Dwi'n gwybod act of aggression. TPM Yes, wedi gofyn, ydy chi'n gwneud e-sports? Na. Na. Na, mae na e-sport, mae Rocket League team gyda Cymrymni fi'n helpu fel... Fi eisiau dweud reoli, ddim hyfforddi, ond So reoli. ti'n manager, Achos- coach. Ie, yn union, yn union. Mae fe'n peth gwbl gwahanol. Mae fi'n dysgu ar y bach, ond ie, just Rocket League ar hyn o bryd. So mae yna cysylltiad gyda eSports Wales hefyd gyda ni, achos maen nhw'n cefnogi ni fel sianel, a ni'n trio cefnogi nhw gam... Oh my god. Fi'n gofyn am trwbl fan hyn. Just seithi... Heddlu yn y cefn. Yeah, mae'n fine. Pam lai. Mae'n fine. Good. Neu oedd hwnna fel cwestiwn ironic fan hyn. Wyt ti'n defnyddio Polish ar dy ben? Polish ar dy ben o wain? Na. O, Na, yna dwi ni'n ddim. fresh. Wow, nawr. Wei. Os ti'n meso gyda Owain, ti'n meso gyda fi a Emrys, okay? Na, dim Back polish. back off. Moisturiser though, yes. O, ysgwyddau lladan dy ti. Am little bit, rwy fi yn defnyddio stuff hyn o called bald head butter. Oh. Ond rwy heb Okay. di defnyddio hwnna am... Ydy yn y rogli nice? Yeah, Ie. mae o'n... Ond mae jyst yn swnio fatha quiz. Okay. Am y ffilm SpongeBob. O, rwy'n caru'r scene hwnna. My eyes! My eyes! Mae'n funny, so dwi ddim yn cael siarad am Austin Powers, but yet mae ffilm SpongeBob, mae pawb yn deall e. SpongeBob Oh, brilliant. hyn. O ffilm dwytho Austin Powers yn 2007. 2010. Alright. Okay. Yeah. Sorry, a lot o bobl ddim di actually, o'n nhw just ar fi'n cael ei eni. Alright. SpongeBob reit hen yn fynd, yndi? O, byddai gallu Mae'n gwneud eitha banging hyn. cosplay o... Beth oedd enw fe King Poseidon oedd e? Oedd e'n Poseidon? Oh, yeah, Poseidon, yeah. Oedd, ie. Achos yn mae'n cael yr snail yn dywe, a roi e ar... Ie.
ar y gwyneb fe. Fe gael O, fi wedi gweld y ffilm on, actually. Neptune neu neu Poseidon. Un o'r Neptune a Poseidon, yr un bloody person ydi e. Yr un gyda'r Yr un staff. god. Poseidon yn Na, just Trident, sorry, Trident. Fe Poseidon gyda yw'r Trident. Greek version ydi e, a Neptune yw'r Roman version, ond mae'n yr un god. Just dau enw. O Brenin Neptune. Whoops, daisy. Oh. Pull over! Brenin Neptune. Mae fe angen gwneud cosplay o Neptune te. Wel, rhaid gallu nawr, oherwydd bald. Be? Ie rwan? Ydy e ddim? Rwy'n fi'n meddwl fel like most, well, dim gyd yn nhw, ond rhan fwyaf o'r gods. Y Romans, yr un rai o'r rai Greek. Y Romans ys dwy'n nhw gyd. Ie, just enwau gwahanol. Wel. Neptune o Roman ydy e. Ydy e? O'n i'n peddwl taw groeg oedd e. Anyway, Ie, meddwl nes SpongeBob defnyddio y dau enw ar gyfer dau cymeriad, ond fi'n methu pwy yw pwy. Mae Poseidon yn god of war, so i fi mae Poseidon yn Greek a mae Neptune yn Roman. O, ydy Poseidon... Wait! Rhaid yn methu cofio nawr pwy yw pwy. Pai ffoi ni. Ni angen cyrraedd y lle i wneud y... Please, wneud y heist! Wneud y heist! Oh, yeah. No, Poseidon is the god of the sea. Yeah, exactly what I said. Swear to God. Yeah, Poseidon is the Greek god of the sea. Let it go! Nah! Let it go! I thought os ni'n Googling- cael y reference i SpongeBob SquarePants yn gywir yn y beidio, ydyn ni please yn gallu just gorffen y mission. Here we go. Neptune, in Roman religion, originally the god of fresh water. He was identified with the Greek Poseidon and thus became a deity of the sea. Oh, yeah. Mae rhywun yn seithio atyn ni. Ignore nhw. Okay. Cole never bothered me anyway. What was that? Emrys. Cael gweld y police dwi? Oh! Come on, just ewch mewn. Wait, we where's go. the... O, ble mae'r thing? Mae ddim yn gadael ni mewn. Oh, gosh. O, Kevin, mynd rownd y Kevin. Mae'n y lle rownd y Kevin. O, ti'n gallu mynd side entrance. Mae'n cool. Ochor. Hey, how can I help? O, mae hwn loads gyflymach. Ti'n gallu mynd syth mewn i'r lle missions os ti'n mynd rownd yr ochr. Oedd yn unig, dwi'n Oh, well, sorry, pawb. O'n i ddim yn gyfer, okay? Come on. Just aros nawr. Hey, Hey, Shmoith Douglas Adams. Mynd i fod yn spel Christmas ys. dream. Gweld ti? Yeah. Sut ti'n mynd... Sut ti'n... Rwy'n methu Dim y siarad... bywyd. Yes. Rwy'n methu siarad heno am y reswm. Yeah, sut mae'r hwyl? Yep. Go on in. Ti'n pigo troi'n fi, Emrys? Fe angen symud tipyn bach os ti eisiau pigo troi'n fi. Ddim quite. O, ti'n roi... Okay. Na. Right, let's trio hyn eto. Come on, Eno. Ni angen cwbwlhau hyn heno. Like, oh my god. Oh, I know. Dim ond awr o just mess about. Yeah. Nah, joke. It's on like Donkey Kong, pawb. Come on. Dyma'r un. Ni methu just cael hwn fel just un heist a ddim gallu neud e. Bydd e'n really embarrassing. Apparently mae yna 2 King Neptunes ac 1 King Poseidon o fewn SpongeBob lol. Brilliant. Diolch Kieran am edrych hwnna fan i ni. Mae fe'n gwybodaeth pwysig. Fi'n siŵr bydde Owain ddim yn gallu cysgu heno achos bydd hwnna'n wind o fel lan. Na. Mae'n tic ar y heist rwan. Dyna golygu dyd i'n neud o? What? Ready invite No to way. tea. Amino, Morgan, amino. Ar y details, de, mae o type, heist, seren,
A mae'r tic yna, ond am tic yna, ti'n dweud? Dim clembydd, mae hwnna'n golygu. Purchase heavy armour, pawb. Ni angen it. Yep. Only doing my job. No need to thank me. Ah, da iawn, Kieran. Oh, Ellis would doing Donkey Kong cool. Wee, Ellis, ti siarad yr un iaith a fi fyna. Oh, yes. Donkey Kong Country, cofia. Ddim just hen Donkey Kong yn unrhyw arall. Ond, naeth Emrys Danfon podcast amazing yn trafod cwmni naeth creu Donkey Kong, sef Ray. Oh, oedd e'n really cool achos oedd Nintendo di wneud fel cam mawr i trystio delwedd Donkey Kong i cwmni o Prydain, Ray, a oedd nhw wedi gwneud job ffantastig ar gyfer y Super Nintendo. Wel. Wel, mae Emrys wastad yn trio wind fi lan am stuff fel hyn, ond fi jyst yn mynd i anwybyddu fe. Pwydi'r boi pwysig yn Nintendo ddim yn licio Donkey Kong Country? Ie, am beth mae fe'n gwybod. Bod oedd Super Mario? Ie. Bod oedd Donkey Kong? Bod oedd Metroid? Bod oedd Zelda? Ond fi'n credu wnaethon nhw job ffantastig, Emrys. Na ddo? Ie, fi yn teimlo'n gryf am hwn, okay? So, mae Ray yn gwneud gemau pog. Diolch, Alice. Yes. Dyna ni. Mae fe'n gwybod ei gemau fideo. So fe'n chwarae o gwmpas. Roedd Ray yn gwneud banga ar ôl banga. Diolch, Kieran. There we go. There we go. O'r diwedd, pobl call yn dweud pethau call ar ein stream. Diolch, Kieran. Diolch, Alice. Dwi'n siŵr mae hynny ar un pobl sy'n golden apologists. Douglas Adams yn dweud banga ar ôl mash. Oh, wow. Nhw heb wneud game newydd ar Sea of Thieves nawr, ddo. Ie, mae rhaid nhw just cymryd amser i wneud pethau da, you know. Ond, ie. Mae hwnna'n fatha low-key, really poblogaidd yn di, Sea of Thieves yn di. Ie. Mae pobl sy'n sticio fo fo yn really joio fan di, a maen nhw actually wedi bod yn gweithio na fo da. Ie, oedd hwnna'n un o'n i really gobeithio, os byddwn ni wedi bod rhoi cadw'r Game Pass, Xbox Game Pass fyny, byddwn ni'n neud stream rhywbryd, ond ie, o'n i byth yn mynd i perswadio, wel, byddwn ni ddim yn gallu cael James a Owain i dod i Xbox Game Pass, really. Mae gen i Game Pass nawr. Oh my god! Oh! Ble oedd ti fel? Ond, rwy ddim siŵr os yn mynd i cadw. O'r ffordd fi yn cael am yr free month a rwy'n anghofio. Dwi'n meddwl bod Game Pass werth o rwan, da. O, dim ond sea shanties i bawb. Ie. Well a man. Well a man. Angen reboot your gold. Dyna oedd wedi... Ooh. Yr hwnna game dda. O, na. Nath rwy'n neud GoldenEye ar y Source Engine da, goth nhw cease and desist. Oi. Ie. Ie, achos oedd e fod i bod ar Xbox 360 oedd e. Mae dau typ o bobl yn y byd, pobl sy'n licio GoldenEye a pobl o'r PC is e. Da iawn. Wel, ti'n gwybod beth, oedd y peth arall oedd Perfect Dark, a mae'n ironic bod yr un cwmni wedi creu y ddoi yn nhw. Achos maen nhw mor debyg o ran 4-player... Rhain game, de, really. Fatha spiritual sequel i GoldenEye ydi Perfect Dark, really, de. Ie. Ie, achos yr un mecan waith yw e, I suppose. Ni jyst wedi newid y skins. Ie. A si roi fewn i GoldenEye. O'n i'n rhaid brysyn yn chwarae... Gemau go iawn, efe? Ie, a... Bydd yr un Jedi Dark... Jedi Outcast. Oce, yn tyfu fyny, oedd dyfu PC Windows 95, a oedd dyfu fel y classic point and clicks, a oedd fel y rai Age of Empire, you know, y stuff fel na. Ond o'n i byth gyda PC digon pwerus i chwarae game cyflym na dim byd. So, oedd consoles oedd popeth i fi, achos oedd dyfu loads o consoles yn tyfu fyny gyda brodyr, a oedd un, you know, so, oedd e ddim ond tan
troi'n oedolyn. A ddim hyd yn oed, fi ddim wedi troi oedolyn eto, fi'n creu. Ond dim ond fel hwyrach ymlaen, nes i meddwl gweld gwerth, achos y streamo, really, bod fi'n meddwl, okay, i gallu gwneud streams a creu fideos, mae rhaid cael PC o safon i gallu gwneud popeth mewn un. So, fi'n teimlo fi wedi bod yn hwyr iawn i'r party, ond yn gwylio GTA 5 ar PC ar specs uchel, mae fe'n profiad gwahanol. So. Yeah, yn tyfu fyny, o'n i'n trin gemau cyfredurol yn wahanol i games console de. Yeah. So, oedd bar yn meddwl... Ti'n meddwl chwarae gyda ffrind wyt ti yn tyfu fyny? Just y syniad o ddim y we. Wel, eisiau chwarae lot o Jedi Outcast ar y we de. Ond, o'n i wastad, o'n i rili fyny games rallyo ac first persons a Age of Empires ar y PC. Ond, os o'n eisiau chwarae games console, so, o gynnu fi SNES a... O, ma'n weird, mae Kieran wedi dweud ni wedi colli Emrys. O ie, roedd y webcam... Oh, right. Roedd e'n just mynd yn like all weird. Mae hwnna'n just... Ie, mae'n neud hwnna o bryd y gilydd. Ie. Dyna yw lottery streaming setup ni. Ond 80% o'r amser, mae'n oce. A ni'n hapus gyda hynny, ni. Ti jyst yn cymryd y pethau da. Ie. Mae'n eitha cool sut mae fe'n... Pan nes ti ddamfon hwnna i fi, o'n i bach fel, oh my god, dyma beth fi wedi bod yn chwilio am flynyddoedd. Oh my god, pam dim ond nawr fi wedi dysgu am hwn. So, yeah. Hey, siwmai Mike, croeso i'r stream. O, dyna ni, mae'r holl... Mae lot o bobl, fi ddim wedi siarad am y ages, so mae'n neis... Mae nhw wedi mynd on y chat. Mike a Thuglas. Yeah, okay, siarad am game consoles, like hyn, roedd pob amser cofio, like, mynd draw y tŷ fy ffrind i chwarae ar, like, PlayStation a popeth, ac roedd cofio'r un, like, ti'n gwybod pryd ti'n mynd draw am, like, sleepovers a popeth. Ac ffrind fi, roedd e'n cael, like, weird, like, farmhouse kind of thing, ac roedd e'n cael, like, basement, roedd e'n really dywyll, efo un little light bulb. A roedd e'n really creepy mewn fanna. Resident Evil 7. Literally, hwnna ble roedd ni'n cael y PlayStation, ni'n set fe lan, a popeth, a chwarae Silent Hill arno fe. Like, the first Silent Hill ar PlayStation 1. Mewn dark basement, efo'r un light bulb. Oh my god. Roedd e'n mor creepy. Roedd e'n terrifying. Dwi'n cofio, nath anti fi'n ymwyl, a prynu y presant ben bwyd Silent Hill i fi. A dweud, wel, dwi'n edrych y gem neis i chdi chwarae. A dwi'n sbio arno fo. Na, di dod ddim, mae'n edrych yn scary. O'n i byth yn mynd yn agos i unrhyw game scary. Na, dwi'n byth yn scary, de. Ble ydych chi? Chi'n mynd lan y... Ie, lan y grisiau. O, Emrys, edrych ar hyn. Sorry. Jyst yn hoffi na gallu knock fe dros. Rebels, boys, rebels. Am proffesiynol, byddwn ni'n dweud, am Bugstar. Chi'n mynd i colli eich bathodyn. Oh, god. Sut i ti, Mike? O, yma'n hindi pethau sy'n hyn. Ie, sut mae pethau... Efe Llundain, mae Mike fi'n credu, os fi'n cofio'n gywir. So sut mae pethau lan fan'na? Ar hyn o bryd. Chos mae... Fi'n teimlo eitha lwcus weithiau yn byw gyda digon o lle a cefn gwlad... mae fe'n eitha digon o le i kind of cael awyr iach a stuff, ond sa'n gallu dychmygu sut mae fe mewn dinas prysur. You know? Sut mae fe, achos... Yeah. Mae'r cyfyngiadau yn llacio tipyn bach nawr yn dydyn nhw? Ond mae'r trydydd ton yn mynd i dod yn dywe. Come on, pawb. Mae'n hitio Frank yn barod o. Oh, ffantastig. Mae'n brysur gyda gwersi Cymraeg. Hey! Hey! Ffantastig. Da iawn, Mike.
Dwi'n teimlo, yn ystod y cyfnod crazy yma, os chi gyda rhywbeth chi'n gallu ffocysu ar i cymryd allan o'r noise, y sŵn a popeth sy'n digwydd yn y byd sy'n rubbish, mae'n help, achos chi'n gallu cael bach o dianc y scenario. Wel, fi'n gwybod escapism yw fel peth cyntaf fi ar y rest. Lot o chwarae gemau ti'n gallu neud hwnna, dydych chi? Yeah. Chwerthin. Yn y rhywbeth arall. Oh. Come on in, pawb. Ni'n gallu neud e tro yma. Right. Oh, pam di un drws wedi... What? Right, so ni'n mynd i cymryd y dyn hyn allan gantaf. Yeah. Sut ti'n neud y creep thing? Creep. L3. Left trigger. Left trigger. Left trigger. L3. Left trigger. Oh. Sorry. Oh, okay, L3 diolch. yeah. Oh, sorry. Cool, so rwy'n mynd i trio cael yr un yn y canol. Yeah, yr un canol. Yeah, please. Canol yma, de. A wedyn R1 yw i mynd tu ôl i rhywbeth, Mae yna boi yn y pin Yeah. down yn di droi rownd. Quit dawdling and get through these doors. This is supposed to be the easy part. Sugar. Got him. So, y boi... So, y boi sy'n ti'n bron hit y corn rwan. Fod yn eisiau nesa rwan. Yeah. Oh, mae'r boi yn dod ochr arall. O, hyn yr un sy'n dod round ydi e. Ydy. So, ewch tu ôl i rhywbeth. Yeah, rhaid dod. Gyflym, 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 gyflym. Mae'n dod round. There we go. Falle ti'n gallu cael e o'r cefn nawr. Oh my god, pam oedd fe'n gwneud hwnna? Yes, i mawr. Oedd yn nuts! Oedd yn risky. Oh my god. Oh, rhyfen! Instantly troi round, what? Okay. Oh, na. Rwy'n mynd i troi a cael yr un sy'n mewn y little security room hwnna. Yeah. Yeah, dyna ti angen neud. Pam ti'n mynd ffordd na then? Ydy'r drws yna'n locked draw hwnna? Na, mae'n i'r dde. O ble o ti'n cerdded nawr? Yeah, No, okay. dde. Go, cornel What are you yna. on about? There. Okay, rwy'n mynd... Like, straight ahead o ti. Na, ddim ffordd yna. There we go, yeah, ffordd yna. Round the cornel. Like, what are you doing? Oh, there we go. O, ti'n mynd y boi arall yn dod fyny. Mae'n Watcha locked, though. Rwy'n methu mynd Nawr. trwy fyna. Ti gyda'r carden o ti'n dweud? Rwy'n methu mynd trwy drws hwnna. Na, ti'n Oh, well- cardyn. No. Oh my god, os ni ddim un o ni gyda'r carden, go to one of the keypads, mae'n dweud. Yeah, nhw'n troi y drws Falle- arall. O, nid dyna oedd yn tutorial ti, Emrys. Na, oce. Ti'n dechrau poeni fan hyn. I can't get through this, though. A fydda'n iawn. Fydda'n iawn. Mae gyda Mike arholiad mis Gorffennaf. O pob lwc, Mike. Digon o ymarfer nawr yn gwylio'n streams. Gyda Cymraeg perffaith ni. Ti'n mynd y boi'n dod. Iawn, dys ti gidiad i fyna fan. Right, rwy'n gallu mynd trwy drws fan hyn, rwy'n meddwl. There we go. Hwnna'n Yeah, ffordd bwrw rwy'n- fe nawr. O, na, rwy'n methu. ni... Sorry. Oh, oh god! Okay. You're dead. Right, rwy wedi cael O, fe. diolch byth. Rwy ti'n anfod fi i'r bloody drws anghywir. Sorry, o. Ti ddim wedi gweld y fideo yn fi a Emrys di gweld, si. So, A they're just beth ydy wneud fan, di confusing. disgwyl i'r boi na, ti'n y boi sy'n cyrraedd rownd. Os ydy cyd yn bod dros o fanna fan, Yeah. allu di cael y boi sy'n cyrraedd... So, y boi sy'n neud loop. O, fe'n dod nawr. Yeah. Ie, allu di'r hit i fo. Mae'n gwisgo coch, yndi? Yeah. O, Ydi. mae'r dau yn nhw'n dod. Ar un bloody Ie, pryd. jyst disgwyl i. Wel, just cuddio am nawr. Dwi'n eisiau temtio ffawd a cael fi a Morgan i helpu chdi, cos dwi'n mwyn edrych yn waith. Ie, mae'n gofyn am drwbl. Ie. Oh, Typical. Rwy'r un hwnna angen dod trwy ar un pryd. fi'n credu mae rhaid ni just mynd amdano fe, redeg.
O, ti'n meddwl security camera yma, crap. Shit. O, o'n i ddim yn sylwi bod nhw'n gallu... Oh, god. O'n i... Ydy'r security camera dal active? Rwy'n ddim yn ar y map I fi. Mae'n dod, bawb. Right. Ti lot... Beth digwyddodd? Si ddal fo'r camera. Oh, bloody hell. Fi'n cael beef gyda fe. Beef. Ti just neud y stuff na I trio cael nhw... lladd nhw. Mae dy fi lleoliad dda I gweld nhw. Dwi'n tabyn o fy tirgas. A ti just neud y mission o, a nawn ni seithi nhw gyd. Achos fi'n eitha good shot fan hyn. Mae'n lleoliad eitha da I gweld nhw'n dod. Yeah. Nhw'n mynd I dod lawr y grisiau fyna. Yeah. Ryan dau o'n I simultaneously swipe o'r cards. Oh my god, okay. Ti'n mynd then. Emrys, na I dal nhw. Iawn. What? You committed suicide? Sut? Oh, Emrys. Sut you committed suicide? Oedd ti'n mewn y gas? Oedd ti'n taflu? Pa ffain I ni, chwarae ymlaen. Okay, bant ni. Right. Ni angen gwasgu'r button ar un pryd now. Press A when you're both ready. Right, 3, 2, 1, press. Fi'n cyfro chi. Nice. Enter the man trap. Ie, to the roll ni wan. Wait sec, mae un arall. Ble ydych chi? Ti angen dod mewn i'r vault, Morgan. Cyfro fi then, because fi ddim yn... Sut fi'n redeg? Oh, rwy'n methu dod allan. Ble fi'n mynd? I can't get out. Oh, for God's sake. Enter the man trap, mae'n dweud. Mae drws wedi cael. Ie, da ni'n stuck. Oh, for God's sake! Oh, blam! Oh! Right, press right trigger pryd mae'n dod i'r little result screen. Neu bydd ni'n cael ei bwtio'r allan. Right, so good. Yeah, right trigger yw'r quick restart. Right trigger. Yay. Ie, fe nes I gwasgu fe. Oh, oedd hwnna'n tense. O'n i'n neud yn eitha da fan'na. Yeah. Ar efo camera hwnna. Grr. Ti'n gallu seithi camera? Ddim siŵr. So, lle o'n ni'n am ages? Ie. Ond y camera reit o fyna. Ie. Mae'n cysau bod e'n bloody spawn yn ni, like, right lawr fan hyn. Fama. Ond e'n gwneud y stupid... What? Whoa! What? What was that? What the hell? What the hell was gwaed that? ar y llawr. What? Oedd yn glitch. Actually, gyda fi dim health son. Dwi'n golli armor fi gyd. Dyna Ti ti wedi colli gofyn am holl fe armor nôl, ti, ie. right, Go let's on, just- Emrys, ewch nôl. Go get him. Where did he go? Where'd that prick go? Ie, maen nhw wedi cael gwaed dros suit fi a popeth. Gwaed fideo. A hwnna'n ffain, then. Oh, for God's sake. Rwy fi'n pwnio fe mewn y pen oherwydd fe'n pwnio ti. Failed. Wel, rwy fi'n safe I ti. Right trigger eto. Dwi'n mwy paranoid yma right trigger yn byd arall o'n. Ie, fi ddim yn poeni am lladd neu marw yn yr actual thing. A right trigger gallu gorfod mynd nôl ar ôl hwn. So mae babi thing Kieran. Mae tri babi yn crio. Yeah. Ydy hwnna'n meme hefyd? Mae'n just golygu, weh. Weh, fi'n crio. Oherwydd ni wedi colli.
Where? Right. Gobeithio bydd y dyn hwnna ddim yn just... Saith I ti? Yeah. Come on, quick out the chute. Boss Rwy lady's wide office. berth nawr, Emrys. Yeah. Rhaid bumper mewn I fe. Imagine that, he just like accidentally shoulder or ruin and he just troi around and just blast at you with a shock. So far, you're in the staff lobby. Try your best to act normal in front of security. Try your best to act normal in front of security. Okay. Like the professional exterminators Yeah. you are. You're going to the manager's office. Iawn, da eisiau pwynt am y camera. O, ydyn ni gallu neud rhywbeth fan hyn? Mae yna rhywbeth ar... O, saith i'r camera. Mess with the Na. fumigators. Paid Dwi'n neud nhw. clywed ni. Dim nawr. Bug guys, up this way. They're thick as fleas on a Hey, farm bug dog guys. here. As thick as fleas on a farm dog up here. Hey now, you're a bag star. It came on, go play. Dwi'n teimlo, this is the one. Yeah. Just like Hey, diolch am dilyn Mutant G. cargo elevator. Ble ti, Morgan? Mutant O, dyna ti. Ninja Turtles. Dyma fi. Hey, sorry, ti ddim dangos ar y map am y rest am I fi. Ie, o'n i'n cyddio. Oh, man. So, beth yw game? GTA 5. Grand Theft Auto 5. Ni chwarae... Yeah, so a Diamond Heist. Yeah, the Diamond Casino Heist. A mae fe... Ble mae'r ceir? Ei, pwynt teg. Na, ddim ceir. Ni wedi wneud y bit ceir. Ni just angen trio... Wel, ni ddim wedi dod i'r pwynt. Yeah, ni'n trio dwy'n diamonds o'r casino. Yeah. Ond ni ddim yn gwneud yn Yeah, fi'n mynd i... really dda. Yeah. Gallwn ni wneud yn well i wandeg. Right. Yeah. Ond, dyn ni yma o hyd, a ni'n mynd i gorffen e mewn 50... O fewn y 54 munud. Mae'r fideo ni eisiau weld, ond yn parad at 5 munud. Oh my god, o'n i jyst yn cerdded syth trwy, achos walk-through oedd e, so... Yeah. O, hwnna'n dyn sy'n dod right round. O, no! You... Straight away. A ni just gallu mynd just guns blazing. We needed to get your gear past security by smuggling it Dwi'n in. mynd i pigo gynna nhw fyny na. Dwi'n neud lot haws. Ah! Sorry, pawb. Da ni'n gwybod beth yn eisiau neud fan dan. Da ni'n gwybod y rŵt fan dan. Jyst eisiau neud o dan ni fan, ie. Yeah. Yeah. O! R2 pawb, R2. Bli'n hel, ie. Neu bydd Owain yn gweiddi ato ni. Ddim eisiau gyrru fe na eto. Na, ti yn bell. Mae arcade ti'n bell i ffwrdd, felly. Mae'n syniad i ni beidio. O, rwy'n sick o'r bloody cerfyd trwy lobby hyn. No, fi'n gwybod. A ni methu redeg chwaith. Come on, quick out the chute. Boss lady's office is crawling with bugs. Oh! Na fi seithi ti yn tro na! That's ridiculous! I've actually safety ti. Yeah, na Kevin! You're in the staff lobby. What the hell? Act normal in front of security. It's weird, roedd ddim safety ar y screen fi. Close the double doors Do, nes i gweld y syth fi. O, mae'n cofio a way out stream. Yeah, nes i wir joio wneud hwnna. Aye. Mae hwnna'n co-op game amazing. Weird, not the Captain's log. Diwrnod 46. I dal heb cwbwlhau y heist. Mae Alan Gotham. Yeah, bendant. A ffaith bod random yma jyst wedi seithi fi yn y cefn a fi chi gweld rhan o spine fi. Sy'n bach yn weird. Fi'n gwybod, yeah, trwy bug stars. Okay.
Na i dangos ti yn y lobby nawr wrth i ni bod yn lift, ond mae'n really weird, Kevin. Mae just Ti y gweld y ffaith gwaed, bod ond yn mae'n edrych... ail dechrau ni, like, right i'r dechrau, instead of, like, Ie. ar y gweilad o'r blymyn elevator. Yeah. Rai bod ti'n ddad y puzzle na nawr, ddo, Emrys. Dwi'n fflio trwy'r puzzles na ynddo. Oh, yeah. Na, o'n i wedi clywed pethau da am co-op game arall, ond am y stori. Sy'n bwysig gyda game fel... Takes Two. Takes Two, yeah. Yeah, mae'r So stori apparently na- mae'r Ooh. mechanics yn amazing, ond mae'r Yeah. stori naff. So pan byd ti eisiau prynu fe'n gwybod bod y stori'n rubbish. I fi, y stori yw peth mwyaf pwysig. Ond, yeah. Wel, mae rhaid i fe bod yna fel cryf. Neu, os ti ddim yn becso dam am cymeriad, then beth yw'r pwynt o fe? Fel ffilm, os ti ddim yn poeni am y cymeriadau. Oh, there we go. Ti jyst yn colli ddiddordeb. Right, fi'n mynd i bod yn eitha ceidwarol fan hyn achos fi wedi cael fy seifi'n barod. Na i dal nôl tipyn bar. Os di bob dim yn y lluniannus fan, dwi ddim isio seithi na. Na, yn union. Good point. Na, pwynt dig. Right, so mynd i aros tan nhw cerfyd rownd. Rwy'n Ie. gwneud un circuit fan hyn, a wedyn rwy'n mynd i cael y dyn yn y canol, wedyn mynd am y dyn yn y security room, a wedyn... A ni just gallu anwybyfu y pobl sy'n cerfyd rownd? Ie, yeah, mae pobl eraill wedi fysan. gwneud hwnna o'r blaen. Ie. Ie. So wedyn os ni'n just... Mynd digon ti di hitio'r ddau boi yna. Boi canol a boi yn y Ie. stafell. Alli just mynd i lle... Ie, a swipe card, Cytuno. ie. Ond Ie, rhaid i neud ni hwnna. watch them. Dwi'n siŵr bod ti'n hitio'r ail boi yn y stafell. Mae yna camera yn dod i fyny de. Ie. Gwylio, gwylio, gwylio. Oh my god! Nice. Oh my god. Sio hwnna ar y stream ar dileu ar. Marw! Oce, well, dyna digon. Dyna digon. Wow, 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 wow. Oce, cuddio, cuddio, cuddio. Mae'n dod Ti'n gweld hwnna, fi ddim yn bwrw fe, fi just cicio fe i llawr a wedi... Ie. Baclo coes fe. Oce. Mae ti bod yn subtle nawr. Go, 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 go. Ond fi'n credu mae rhaid i rhywun mynd gyda ti, ddo. Neu wyt ti angen Na, bwrw fe geitho. gynta? Alli ddod just hitio'r ddau fyna. Digon ni'n mynd yn Ocê. sylun ydyn pan mae'r coast yn clear, ie. Ie, ie, ie. Ie, good, good, good. So da ni ddim... So da ddau boys yn lŵp fan man. Da ni ddim Ie. yn... Da ni'n anwybyddu nhw, de. Ie. Ond rhaid i ddod reit at... Os dwi'n cofio, rhaid i ddod reit at y drws i stopio nhw pigio chdi fyny, de. Wel, os ti eisiau mynd nesaf, na i dilyn pa bynnag grŵp ti'n mynd, na i gwylio... Okay, mae'r dyn Cos fydd yn y... Owain yn agor y ddau drws fan fydd. So, sydd Owain agor y Oes rhaid i chi mynd trwy'r double Ie. doors na sy'n agor? Wedi agor y drws i'r security room. Ie, so... Watch your... Saith to security room. Yeah, watch the camera hefyd. Ie, awesome camera wan. Mae camera... Ooh, Mike wedi bod yn chwarae Rust. Nice. Yeah, hwn yn game eitha brutal. Ie, Be, ti'n ni roi chwarae wan... Oce. Mae un... O, na, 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 mae camera... Oh my god, mae cameras yn just yn... O, di camera mae'n dod i fyny tan ti'n agos. Oh, right. So, da ni'n myth yn mynd ffordd na. Iawn, oce, tred mynd. Rwy'n fi'n mynd round just ar bwys y desk, Ie, a rwy'n o'n hyn i gweld fi. rownd y... O, loop people yn dod. Cydde. Ie, cydde fe ma. Y dau yn nhw yn dod. So, pe mae'r loops yma di gorffan, da ni eisiau mynd syth a draws ac i'r dde, ie. Ie. Yn y cornel rownd y dde, ddo, efe? Ddim trwy'r double doors sy'n agor. Na, na, na. Mynd am y double doors, ond toi'r dde. Ond ni ddim yn mynd So, mae boi trwy'r gwyn na wan. doors. Ie. Oce, nhw wedi mynd. O, ni'n mynd ffordd... Ffordd ma, just... O, na, camera! Watcha. A chdi, ddilyn fi. Ti fi'n redeg. Oh my god.
A. Okay. Cyflym. Barod, Emrys. Go, go, go. 3, 2, 1, swipe. Nice. So, oh, thank God. Okay. Gobeithio mae yna fel checkpoint fan hyn, achos... Gobeithio, ie. Oh my God. Okay, roi'r hammer I ffwrdd, ie? Dunno. Dim rili o tro, cos ddim yn fod I weld neb na dan. Oh, okay. Oh. So far, so bueno. Push Bueno. Dwi'n cofio yna dipyn o cameras oes. room isn't there. What's that? Happy days. The guard at the vault room isn't there. Happy days. Good. No, yn rhedag. Ti eisiau redeg? Dwi'n ofyn rhedag. Oh, Na, right, na, ofyn redeg, na. ie. Na, Yeah. just rhag ofyn. Cash, ni eisiau bod yn cash, right tan y diwedd. Oh my God. Cos, to y camera, Yeah. mae o'n dod o fyny ar minimap chdi pan ti'n rili agos iddo fo. Oh, right. So dyna pam wyt ti'n wedi mynd loop mawr. Ie. Right, fi'n deall nawr. Ond nes i Okay. dod o fel... As dwi'n cofio, da eisiau fyny grisia fe yma, wedyn, a mae yna lot o cameras ar y grisia, so da Oce. eisiau hygio'r wal. Yes. Okay, we made it here. Get out your equipment and get into the vault. Beth ni fyny? Drill the Begin locks. drilling. Drill. Pob un yn ni. Use right trigger to control. Hold to push drill. Fi ddim gyda drill. Keep an eye on your temperature gauge. You'll waste a lot of effort by going too quick. Ah, back up. What did I say about overheating? Keep a steady hand and drill gradually. Huh? O, mae rhaid chi wneud yr un thing, yfe? Paid mynd yn rhy gyflym na dwedodd e. Oh, dear. I'm really confused. Di temperature fi'n mynd i fyny o gwbl. Dwi'n gallu just pwysio... Dwi'n gallu... O, os o... Dwi ddim yn paid a pwysio left trigger gormod. Oh, dim gormod. Ie. Yeah. Allu di hamro drill. ribod. Os o'n ti'n mynd pwysio fo gormod. Ti di wneud ochr ti then, Emrys? Do. Oh, good. Dau disc I mynd... Oops. Sorry, fi'n really confused sut I gyda defnyddio hyn. Y ffordd nes i twigio fo oedd, o'n i'n mynd drwy'n byd am ages. A ni'n just yn pwysio R2. Oh. Ie, rhaid trwy. Yay! Good man. Ww, ni'n agor e. Ooh. Ta-da! Oh, gobeithio mae yna checkpoint, boys. 2 minutes 57. Okay, ni cael limited time. Good news. Seeing as we stayed under the radar, we have Grab the loot. Ble mae'r loot? Marked on the O, minimap. mewn fyna, with yr un the- fyna. while you're in the vault, but only for a while. If the system goes quiet for too long, it triggers the alarm as a failsafe. Oh, dwi'n gweld. Did I mention that if the alarm goes off in here, they'll flood the Sut ti'n grab y Ti pethau? eisiau mynd ato fo? So ti eisiau mynd ato C neu D wan? place now? If you're making good time in there, try getting into some of the lockboxes. Sorry pawb. Dwi'n mynd neud lot fan hynna eto. Oh, fi'n gallu gweld, right. D. Na'n mynd I D then. Yn amser, gen i 2 funud oes. Ni ddim yn cael 2 funud. Na, sut Yo, ti'n ma' pigo fe Ann- fyny? A, yn Mash A. llawn gyda fi. Hey. Oh. Smash A repeatedly. Mae'n dweud Na lan ddim y yn top gadw left. fi, continue leading or leave the vault. Ti angen mynd lan i'r cache, press right on the D-pad. Iawn, dwi'n hack... Oh, right, sorry, sorry. Nes I ddim gweld y right. Os i di ato Damn. fi wan da, dwi'n di hackio'r drws ma'n i'n gallu mynd i fewn iddo fo. Nice, A do gen it. i dwy'n mwy o stwff fan'na. So ti just yn tapio fe, ie? Yeah. Masho fe. Ie. Mae'n dweud of ti yn y top left ar y screen. A mae'n dweud like hint. Ie, achos mae blymyn Discord overlay chi ar hwnna, oedd e'n Gai- cyfro... Oh, Ga i awgrymu fod
Da ni'n gadael pan yna 30 seconds ar ôl. Ie, Just ni cael... Wel, ffwrdd yn Siwr ma' gynnon ni. llenwi'r stafell efo gas neu rhywbeth yn os ni. Ie. Dwi'n mynd i nôl with y cash yma, lai. So, H yw'r un nesa. Fi angen mynd i, fi'n credu. O. O, ti'n neud i'r un yna? Rwy'n hack o'r keypads ti'n gallu mynd mewn. Ie, mynd o'n dweud. Oh, gosh. Okay, so, os rhywun di agor un arall, Dwi'n agor un yma, dwi'n dwi'n y pres y sydyn. Mae'n sgynnu ni, chydig bach amser, ie. ydy e'n help os mae doi ni'n dwy'n yr un thing? Na, dwi'n meddwl un ar y god, dwi'n meddwl, ie. Oh, damn. Okay. Iawn, Mae'n risky nawr. Ble ni fod mynd i fynd allan? Oce, dwi'n gadael, dwi'n gadael. Ie, right. Trwy y drws yma? Ie. Come on pawb, mae fel Crystal Maze ma. Come on! Ble ni'n mynd? Perfect. Now get out before they smell a rat. Iawn. In and out undetected. Who'd have thought it? Right. People, that 3, 2, 1, swipe. we cleaned them out. Okay, let's see if we can make Nice. So, da ni eisiau sortio'r dau boi yma allan, wan. your key cards ready. Ie. Okay, okay. Os dwi'n cofio'n iawn. Whew. Achos o rhaid ni mynd i'r to fi'n credu, oedd e? I ddianc. Dim siŵr. Na, Wel, ni'n nas, cael garbage chute neu rhywbeth. Ie, dyna fe. Dim y SWAT team yna ni. Ie. Mynd da ni'n gwisgo'r SWAT thing, dwi'n meddwl da ni'n iawn, ydyn. O ie, swat. Uh-oh, my enemies are on O, map. mae rhywun tu ôl i ni. Ignore them. Na. Okay. Exit the casino via the waste disposal. All right, now stay calm. O, so ydyn ni'n mynd y ffordd cywir nawr? Nothing to see here. O, probably. Ie, achos mae'n loop yn dywe, ie. Ie, Okay. hi ydy'r dau boi. Ar bwys y lobby. Ie. Mae yna ddau camera fa ma'n cofiwch. So, ni bod reit... So pa ochr dylen ni bod? Dwi'n siŵr iawn dwi'n holl onest. Oh. Wel, le ni ddim yn erbyn yr amser nawr. Oce, ni allu gweld nhw fan'na. O ie, falle trwy'r drws yma, ie, yn syniad da. Os ni gallu gweld pawb, mae'n bulletproof thing fan'na. Da, sio. Ie, oce, so... Dwi'n boi'n yn symud. Na, di. Na, o, mae'r boi yn neud lŵp o gwmpas, so aros eiliad. Bydd e'n pasio'r ffenest nawr. Ie, so mae fe di mynd. Mae'r un coch just yna ddo yn sefyll. Dal. So ni angen aros i fe mynd. Dwi gallu cymryd e allan. Ie, cymryd allan, cymryd allan. Da ni Ie. Oh, mae camera right lan fyna. Oh, flip. Oce, ti'n dod fewn i fyma ta. Oes na llwybr i ni actually ysgoi ddo heb y dyn coch actually yn gweld ni? Ni methu just mynd lawr yr... Na, cos mae boi Ni ddim yn mynd lawr y lift, ydyn ni, y grisiau. O, O, shit, da si gidiad mewn rhywun ar y ffordd. cuddio, cuddio, cuddio. Unrhyw le, just cuddio. Fe'n mynd i gweld y cwrff, ddo. Dwi'n poeni efo y cyrff. Os mae'n gweld y cwrff, fe'n mynd i blast fe mewn y pen. Ie. Ond ni ddim eisiau'r alert i mynd off, neu bydd loads yn dod ar ôl ni. Oh, na, rydw i ddim gweld y cwrff. Oh, shit. Is there a problem here? Mi oedd hwnna... Okay, run, run, run. Ffordd hyn, lawr y corridor. Go, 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 go. Run. O, mae di cael fi! Sorry, oedd e just gyda gun fwy pwerus. Ble ti, Morgan?
Gyda problemau gyda'r... Oh, sugar! Na! O! Dim yn mynd i'r Flip un i wan. oedd hwnna'n... Gobeithio mae yna checkpoint. Pa i dweud ni'n mynd right nôl i'r dechrau. Restart R2, gyflym. Dwi wedi pwysio fo! Okay. Oh my god. Dim yn mynd i'r un i wan. Os mae fe'n mynd right i'r dechrau... O. O, diolch byth, diolch byth. Mae hwnna'n ffain. Mae hwnna'n ffain. Achos... Oh, thank god. O'n i'n poeni fe yna. So, dwi'n dweud e, fi a Morgan ar y sefyma, de? Ie. Seithi nhw'n y pet yna? Na, Owain yn hitio'r un boi nas yn llonydd. Mae yna ddau coridor arall, does? So, fi wedi... Ydyn ni'n sortio fo fan allan. Ie. So, Owain trwy'r coridor wan. Ie. A cael e ochr arall. Ie. Yn gwylio, mae'n mynd i dod syth nôl at y ti, ddo. It's fine, bydd fi'n cael e. Ond just yn gyflym. Oh yeah, o'r Kevin. Yeah. Good point. Oh, there's a camera there! Oh, rip! Yeah, ond jyst fynd y grisiau, oes? Yeah, just... God, ti? A tlis lle mae'r restart yn bad dwan? Na, dwi ddim. Dwi ddim yn teimlo bod ni'n gorfod roi'r keypad a'r lift a, oh my god, yr holl ffaff. Ond ni yn colli arian fel pob tro ni'n marw. O'n i'n mynd i ennill arian pam ni'n gorffen e, so... There we go. As long as ni gan y pres i cael subway, dwi'n iawn. As long as ti'n gwasgu right trig ar y pwynt yma, ni'n ffain, okay? Dyna fi wedi dysgu gan Owain. Heddiw. Mae poen o mynd i fel y hillbilly arcade fe yn just yn gormod. Honestly, rwy'n half o mind i just prynu... O, ni wedi dechrau ar y start yn arian eto. Nice. Da ni eisiau cuddio bob ochr i'r... Waw, mae... Sorry. Ww, watch o'n y boi ar loop. Ah, mae fine. Ydy fel seithi fe yn y pen? Na. Na, yn y sŵn. Oh, Jesus. Rwy'n fi hit marw! What's your problem, huh? My god, rwy'n fi'n cloc fe yn y pen, rwy'n fi'n cwpr i llawr a go, a mynd, what the hell are you doing here? Trying to kill you. Lot fwy na ti'n meddwl. Dyna pam, seithi fe yn y pen, ydy hwnna'n help? Mae'n y sŵn, di. Yeah. Okay. Risky. Okay. Neu, beth mos ni'n seithi nhw'n y pen ar yr un pryd? Pryd, yeah. Hwna'n pro move, though. Ydyn ni lan... Yeah. Only those pro moves heist yma. Nes i gwasgu R2. Nes i definitely... Ti eisiau trio? Nes i definitely gwasgu fe. Nes i hefyd. Ti eisiau trio? O, diolch beth, diolch beth. O'n i'n poeni fanna. O'n i'n poeni fanna. Di pres fi yn mynd i lawr, de? Na, fi'n fi, just un Owain, achos fe yw'r arweinydd. Ti eisiau trio seithi nhw'r un pryd? Yeah, go on. Mae wedi cerfyd i ffwrdd. Oh, just seithi un then. My pen. Right, mae wedi marw trwy hyn. Nice. Tra cameras, de? Ydyn ni gallu seithi'r cameras? Dwi'n ofyn i sŵn. Oh, yeah. Yn onclef bach fel lle Mae'n yna boi gyda suit D yn y bit yna lan y top. Oh, ideal, oce. They're dead. Iawn. So... What?
the hell? What the What? hell? Just red egg, Morgan, red egg. Oh, damn. Just angen red egg. Dan cliwsio lift. Pa ffordd? Fama. Lan y grisiau? Na, lan y grisiau ni angen mynd. Lift fama. Pam by ni'n mynd yn lift? Cos ddim yn gorau poeni Okay. efo cameras wedyn. Come on then, no! Ble i ti? Remember. Basket drws! Oh, thank God. Sorry I'm gweiddi. Right, my room. Oh literally- my god! Oh my god. Oh, there's no chance. Huh? Mynd lan y grisiau. Oh jeez. Ble ti, guys? Dwi'n gwybod lle dyn ni'n mynd. Lan y No grisiau. idea. Lan y Ni ddim yn grisiau lan i'r y top. grisiau. Oh, well. Ni angen escape trwy'r waste disposal. So, ble ma hwnna? Dim clem. Oh, sugar. Mae dal yn... Sut? Ffordd hyn. Ffa. Rhaid ni bod yn really ofalus fyny achos dim Oh, bywyd shit. ar ôl. Oh, there we go. Oh, come on! We're in safe like Oh. everywhere. Sut oedd nhw'n... And a pen, headshots yn unig, guys. Dyna beth ni angen. Oh my god. Right, beth mos ni gadael y ail dyn yn fyw te, a just mynd trwy. Neu llafod dyn cyntaf sy'n sefyll fyna. Wedyn ni Yeah. gyd yn just sneak around. R2 pawb, R2. Oh my god. Neis i. Right trigger. Beth sy'n treiglo o'r... I don't know. Lla... Fi ddim yn gwybod sut ni ddim yn fel roi'r alarms, neud e heb i nhw gweld. Yeah, I ddim siŵr. Camera Morgan, yn byd y fewn let's yn go. Mae yna camera mewn fan hyn, just o'r drysau. O, mae tia. Ie, mae camera reit o fyna. Yeah. Alla hwnna nath. Ti'n gweld y camera? Oce. Fi jyst yn mynd i mor agos i ti. O, mae un yn dod rhwng y cornel, mae rhaid ni cael ein gyflym. O na, mae'n Na ffain, di, mae'n ffain. mae'n iawn. Play cool. Play cool, Morgan. Play cool, Play mae cool cool. cat. Oh my god. Hey, man. Come on. Dyma ni, boys. Oedd hwnna lot fwy Oh my llyfn. Christ. Oh my god. O, mae un fyna. Mae un fyna. Woo! Nes i seithi? Rwy'n gweld ni. Ella nes i mynd fyny grisiau eto. Iawn, fyny grisiau. Nes i ddweud Mewn hwnna y ages grisiau. ago. Na, da ni'n top. Oh. Loading bay, dwi'n y loading bay. Pam yw ni'n There we mynd i go. bloody Na. top? Dwi'n just ffydd y tŵrs arall. Na, Mewn i mynd. Miss. iawn, di. Na, volt, da ni'n ffyran. Na, mae'r yellow Wel, dot yn le- dweud lan. Mae'r yellow dot ar y lefel hwnna. Neu yn mynd i waste disposal. Okay. So mae rhaid i ni methu... Mae rhaid mynd amdano fe. Right, ni angen cyfro ein gilydd yn dda fan hyn. Oce. Like, as in... Os ni just yn mynd i mynd ar ben ei hunan, ni'n mynd i marw, ydyn ni? Oh! Ah, ti ôl! Flippin' Nes heck! i mynd. Le ti? Nhw fyna. Marw! Cifio! What? Sut ydw rwy'n seithi fe mewn y pen like 5 times? Absolute balls. Oh. O da i chi di marw. Oh, flippin' heck, boys! Rwy'n like seithi fe mewn y chin. 5 gwaith, a rwy'n just... Sut?
Desperate Dan. Dyna dwi'n mynd i watchad y fideo yma. Jyst i gwybod lle mae... Ble mae'r bloody waste disposal te? Ie. Mae'n lle ti'n gallu newid... Da ni eisiau newid outfits ni cyn mynd i'r waste disposal. Ie, dyna'r thing. Fi'n credu ni... Ie. So... O, R2. R2. Oh my god! Right trigger. Right trigger! Dwi'n Pa'n gwylio unrhyw beth? Flippin' heck. Before we get into that, I want to point you to the heist guides that I've already done, such which will give you tips about facing. If it's facing in the opposite direction of you, quickly make your move to the middle area where you can take out the guard who is patrolling you. When you've taken out the guard, you want to go to the security room on the left, and then quickly swipe your card and take out that guard as well as he's looking the other way. Mae trio just defnyddio'r morthwyl. Security room and immediately go to the keypads where you can start swiping your key cards. You don't have to worry about those two guards coming back again and spawning you because their vision cones cannot reach where you're standing as you're doing your key cards. O, ti'n camera dwi Morgan. Ei ddisgwyl y cameras. No, let's go. Na, ni methu mynd nôl lan ffordd yna. So ble mae'r outfits ni te? Ie, dwi'n gwachod y fideo ar. Shit. Get in the cargo elevator and use your key card. Mae'n ffain. Yn y elevator nawr. So mae boi'n yn y lle fi wan. Swipe your key card. Fi ddim gyda un, ydw i? Oh yes, sorry pawb. You're gonna have to be a bit careful, so because of that, you need to be careful of the camera There we go. that's in the staircase. So make sure to walk towards it and then take cover underneath the camera so you avoid being detected. Simply keep making your way upwards before exiting the staircase. Make sure to keep Oh god. Paid. Morthwyl yn unig pawb. Oh shit. Na, paid streso. Time to change your outfits. We need a fresh start if you're gonna make it out of here under the radar. and then taking a right. O! Sorry. So di pobl ddim yn rili'n gweld ni. Na. Sweeping the whole building. Stay one step ahead. Oh, for god's sake. How did I let Come the on, fewn a guards? hitio fe myrthol. Jack, o'n i adnod dod ata ni, ie? Yeah, just seithi nhw un o'r ddyn. We've got some heavy chatter on the police frequencies. Sounds like they're sending news. Un o'r ddyn. Headshots yn unig. Oh. Iawn. Mae'r dillad i'r dde, fa. So, H ar y map. Ni methu gweld H ar Mae'r... map. Mae o reit yn gongol fan'na. So, Ie. sy'n sbio... So, mae o... North East i lle dwi wan. Ocducks. So, ffordd na dyn eisiau mynd. Fan hyn? Just be quick keycard. Guys, pam ni ddim yn mynd trwy'r drws Le ni yma? mynd te? Oh. So, da ni'n gallu mynd rownd? O, o'n i rownd. Gelli mynd round fan hyn, dys neb draw fan Ie, hyn. ffordd ma, ie. Holy shit. Oh, flip! Ble oedd hwnna o? Ah, sugar. Pa stafell ydw i mewn nawr? Oh my god, how many headshots he taken? O, fi'n cofio hwn o'r fideo. Ti Ie, angen aros ffordd o ma. bwys y thing. Yr, Okay, dwi'n mynd i talu... Neb o'r ffordd ma, dwi'n mynd i talu tergas. Yeah. Iawn, Paul, joinio fi fama, cos fama fydd... Fama dyn eisiau mynd. Ti'n mynd round, Morgan? agor y drws. Oh. Methu. Mae'n y stuff yn y flaen. Ti'n angen mynd round. Ti gallu symud... Oh, for God's sake. Oh, fi angen mynd right So, dwi eisiau mynd i round. fewn i'r... To the building ar y dde fama wan. Neb Ie. yn ffordd ma, cos fyna tirgas am eiliad. Da Okay. ni just disgwyl i nhw. Ma' ddim yn gadael fi mynd mewn fan'na. Na, eich Na, Morgan, mynd I know, round y corridor. Round. Okay.
Sy'n redeg then. Ie, lawr fan hyn. Flippin' heck. Faint o tir gas? Flippin' heck. Flip, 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 flip. Flip, flip. O, arian. Oh, sugar! Peidiwch mynd lawr. Rhywun fan'na. Okay, mae neb wedi marw eto ddo, so ni'n neud yn eitha da. Do, mae rhywun wedi marw unwaith, cos ni team live 0. Ni'n boi yn fan'na, ni'n just disgwyl ddod allan, ie. Ie, rwy'n fi'n marw. I think. Okay. Na, rwy'n Morgan yn marw. O fi? Ie, rwy'n ti'n marw a spawn yn ôl lawr y grisiau. Oh god, oh yes, sorry. Guys, ni'n agos nawr, fi'n gallu teimlo fe. Sim loads of health to ti though. Dwi'n newid ill... Oh shit. Oh, sugar! Peth o di hedge, Ie, rwy'n gweld e hefyd. Hwn o'n outfits, so rwy'n hwn disguises ni rwy'n ffordd. Dwi'n mwyn outfits a gynna ni, ond mae outfits yn rhywle yn fama. Yn y locker room. Dwi'n mwyn un. Okay. Oh my gosh. RT. Ie, so ni'n loop around. A dei well off wrtho ni rwan sticio yn un lle am dipyn. Gadw nhw dod at ni, ie. Ie, seithi nhw yn y pen. Ie. A wedyn, unwaith mae neb fyna, wedyn symud. Yeah. We've got this. Come on, pawb. Ond, dwi'n sbio'r tutorial yma. Mae'r map. Mae 5 stars yn automatic. Ah. Oh. Ti'n mythu yn byd i stopio'r 5 stars. Oh, watch out, come on, stop. Let's go. Stop. Get in the cargo elevator and use your key card. Play it cool. Sugar. Play it cool. Oh. Oh, shit. Shut up. Oh. Dim match. Oh, come dim on. Match anyway, dim match. Just Dim dim ots. yma. Oh, mewn. Funny. We've got some heavy chatter on the police frequencies. So, gal nhw dod at ni. Aros mewn fan hyn, Emrys. O'r fi stopio fo. Okay, fine. Mae fa ma'n saff yn e. Marw ar diawl. Yn y gêm. Ie, so beth dwi'n gwneud yn fama, dwi'n wedi tafod tirgas yn fama i stopio nhw'n ffordd yma. Ydych chi'n loop round o'n. Oce, allan. Okay, sorry. Fi'n redeg. Ah. Ach, ddim wedi dod allan o... Just dal ah. Ni'n okay fan hyn. Just gwylio lawr y corridor. Fama, fan, ie. Dyma lle anodd. Sneb yn y cefn o'n i, so dim angen poeni am hwnna. Dwi'n meddwl fos un headshot yn digon sa. A Ryan nhw mae o, no Ryan nhw mae ddim. Dwi'n meddwl ddau arall dwi'n meddwl dod o'n... Dwi'n dod. A efo ni un lefel. Un arall. O na. Wel, no Oh, fel, nice. rhywun mewn ystafell. Y fama. Ie, tro diwetha, achos wnaethon nhw seithi fi. Straight i fi siarad i fi ble pryd O, maen hwn yn dillad, hwn yn dillad. Ie, ond ni di checio bod neb yn y stafell. Ie, yn y cornel ma fe.
Yn y bit Na, arall hwn di'r edrych. bag i chdi gael dillad. Ydy e? Na, fan hyn edrych. Trwy fan hyn. Ti'n methu pigo yn y beth lan? Na, mae fan hyn. Mae fan hyn. Watch on the boy, watch on the boy. Oh boy. Yn y foi, dwi'n dŵs fyma. Wedi mynd allan yn y corridor. Oh my god! Oh my god! What the hell was that? Where ti'n gweld hwnna? Rwy'n dod mewn a like literally slido. That was... horseshit. Oh my god. Mae hwnna'n absolute crap. Oh, Rwy'n dod mewn. is di actually dewis y dillad, Toma? Picked up you. Na. So sut ni newid, pawb? Dim clem. Fe fod i newid y fanna. Ie. Ond fi ddim yn gallu gweld sut ni fod yn neud hwnna. Dwi'n meddwl ti ond Felly gallu ddim fel- newid bod ti ddim efo 5 stars yn eich di. Oh, you kidding me? Sut ni mynd Oh, come on! So sut ni... I don't Oh, get for it. meddwl bod God's ni- sake. So sut ni Dwi'n cael e actually heb good. 5 stars te? Cuddio am ages? Sa'n siŵr. Stop at the items. Well, Oh. always goes from that point back to the main hallway about halfway. Oh, Go to the os da ni'n cael dal ar y ffordd fyny. O ti, Mae'n iawn. right trigger, right trigger. So sut ni ddim cael ei dal? However, as soon as y bloody drosau yn agor... Mynd fyny grisia. Ah, okay. Ond mae'n y cameras mewn o grisiau. Oes, ond rhaid i mynd, rhaid i just gwachod am y cameras. Stealth. Grisia. Mae rhaid chi'n Ie. bod right yn agos i'r ochr. Lle Cos munud dyw'r ti'n cameras agor ddim. yr lift, mae nhw'n gweld chdi'n start away trwy'r ffenast. Yeah. Ie, so grisiau, dyna sut dylen ni'n neud e tro nesa. Ie. So, beth mae Hedge yn neud ydy gadael ni cael gynna. Ww. What? How? Miss Hobo. O'n i jyst yn mynd fyny, o'n i jyst yn mynd i lift, start away fan ydyn. Na lan o grisiau? Dim point fan agos, da ni'n mynd i ddal unrhyw un dan. O, oce, oce. Cyfle. Right, so let's just sprint i'r blymyn Ie. waste disposal. Problem here. I don't see you. Get behind. Dyna ddau fwy mewn maes. Di bob un yn pigo fyny ar y peth chwaith. Oh, for God's sake. Mae rai di lot fwy pwerus na rai gwir y coch o ran y crysau. Oh my god. Oedd y camera di mynd 180 i fynd bob tro arall. Yeah. O, mae hyn mor bloody galed, ie. Si mawr. Pan ti ddim yn bell llawn o gwbl. Cos os ond ddim yn cael ei dal a mae'n 5 stars a ti'n newid i'r nws, ti'n gallu just Right gwneud o'n trigger. wedyn. Oh, fucking hell. Oh my gosh. Mae rhaid i ni wneud e heno, boys. Di pobl yn real life ddim yn neud heists yn llwyddiannus o gyntaf nhw, nes nhw ddim yn jails. Yeah, I suppose. Ond So- yn America, byd nhw wedi marw, so mae bach yn wahanol. Shoot to kill efe yn America Ie. pob tro, lle fan hyn, byd nhw fel, oh no, just my God. detain him. Oh my God, So, oh, for God's sake. Camera di spot o ti tro ma. Ie, mae wedi... Di'r cameras na ddim yn gyson, ia? Dyn nhw ddim Nhw yn gyson. really ddim yn gyson. Na. Dwi'n meddwl mae'r camera yna'n glitcho, cos mae'n mynd 180 randomly. Dwi ddim yn tynnu ddisgysion, ond... Ni wedi gwneud yn dda i beidio marw hyd yma, ddo. Dwi ddim ar unwaith.
O, Emrys! Ti a gas. It's pretty good shit, it's fair. O'n ni gallu just mynd lan y ffordd yma, chos ni byth yn neud hwn. Rhaid ni cael cutscene wedyn. Mae'n boi reit o'n os dwi'n cofio'n iawn. Your worst nightmare. O, dwi'n sy'n agor ran. Diolch. Ie, ni angen mynd right around though, does na ddim ffordd. Okay, let's go. Bulletproof ddim yn helpu. Bydd o'n iawn ffordd o'n dwi. Come on. Literally, shooting him in the head. Dwi'n cofio am yna un reit fan bon. Then eisiau just... Oh, come on! Oh, Dwi'n meddwl da ni'n rhy confident fan oedd mae'r cameras yma'n effyn i fyny. Yeah. Fel rhywun sydd wedi cael ei ddal gyda camera mwyn unwaith. yeah. Oh man, Wel, os ni just cael y bag efo'r guns, ni just gallu mince o pawb. Yn ni. Ai. Pa bag gyda guns? Iawn, dwi'n dweud, hitio'r boi'n iawn, gwachod allan am y camera, a mynd fyny grisiau a ddim fyny'r Yeah. steps. A then ni watchod am y camera. Iawn. Come on, camera, dechrau symud. Diolch. Camera mae'r sôn di glitcho fan. No, oce. Ti'n mynd. Cuddio? Yeah, let's go. O, nawr ni gallu mynd. Lan y grisiau. Yeah. So dwi eisiau hygio'r O, wal. hygio'r ochr. Be o'n i'n mynd misol un, ia? Ie, feselin. Dilyn beth mae Emrys yn neud gyntaf, os mae fe wedi gwylio'r tutorial mwy na gyd yn ni. Oce. Ww. Fyny. Dwi byth yn fyny. Go. Sian mynd un camera all yn meddwl. For God's sake! Oce, sticio i plan arferol ni fe so fydda. Yeah. O'n i disgwyl pobl o'r ffordd ma gynta. Ie, clirio nhw mas, a wedyn... Ie, gael ni clirio nhw mas. Trio ni mewn thing safe i cael headshots yn unig. Y boi ar y bong oes. Fancy just tafod teirgas o fanna. Dwi'n wedi tafod... Dwi'n mynd just syth i mae. Oh, risky. Yeah. Does dim byd ochr fanna, Emrys? Ie, ond i'n just mynd i fan mewn disgwyl nhw dod rownd, ie. O, ie, syniad da, actually. Gael fi mynd mewn, then. Oh. Oh no, mae T-Bass ddim yn effect ni. Rhaid ni cael bloody masks arno. Oh, yes, dyna'r pwynt. Oh, God. O, dwi'n colli pres os dwi'n y peth, ddo. Dwi'n committed suicide yn dweud. Mae'n effeithio chwi. Ie, mae'n dirgrynu pawb. Ni ddim yn gallu bod yn y tua gas am hir. Na. So, ond o'n i'n well fanna, sorry yn y grisiau. O'n i'n gwasgu fyny, ond oedd just ddim yn symud. Rhaid redeg, fi'n credu mas o... Ella syniad i ni wneud o misl 1. I ni gallu gweld y map. To fyny'n grisiau na. Ie. Cos mae'r camera'n achos os mae'r person arall... achos mae'r person arall ddim di clirio ffordd, weithiau chi'n gallu cael eich cynnwys dal fyny. Ie. Iawn, oce.
Getting there. Dyma ni, boys. Dyma ni. A wedyn, pan ni yn y top, cofio cawtio a mynd y hyd y... Wel, ie? Ie. Hwn di'r un... Y camera yma, dwi'n mynd trystio. Yeah. So, mae'n pwynt i ffarong wan. Dwi'n gwybod disgwyl o fynd holl ffordd rownd. Wyt ti'n gan... Wyt ti'n... Cool. A mae'n un arall am am onys. Wyt ti'n... Nawr, redeg. Grisiau, baw. Ydyn nhw'n ffeindio ni straight away ar y lift? Grisiau. Ni sy'n jyst yn rhedeg allan bod tro. Ti'n neud grisiau? O, bydd decor yn barod. Ydy e? O, flip. Iawn. Okay, hug. Ti'n mynd gynta. O, dos di gynta ta? What? Oh, for God's sake! Oedd hwnna ddim di dod... Nes i ddim hyd yn oed gweld, like... Na. Oh. Okay, mae rhaid ni bod yn really... Oh, flip. Dwi ddim mynd i falu cachu fo ti. Na, paid, bother o. Un beth allan ydi cael yn y ffenast o fanna, Tia. Yeah. Nice. Oce, o'n i dwed, ie. So, mae'n fanna'n covered, wan. Na, mae ddim. Na, really. Sam mae ddim yn marw? Redeg, Morgan. So, mae'n un yn dal yn fama. Okay. Dwi'n boi o shotgun yma mynd i. Shit, mae'n mynd. Oh! Dwi'n dangos ti gyda'r map na di. Na, mae ddim. They're really annoying. Right, fi'n mynd nawr. Watch yn ystafell mae'r bag oherwydd mae'n rhywun yna. Yeah. Okay. Oes. We're rhywun lawr y corridor, Morgan. Yeah. O falus, dim ond tipyn bach o iechyd sydd dy ti ar ôl o... Mae Emrys gyda loads, so gadle... Yeah, rhaid bwyta snacks i cael health nôl. Ti gyda snacks? Yeah, os ti'n mynd mewn i'n infantry, ti'n gallu like, bwyta snacks. Os ti wedi O falle dylwn ni just cuddio bwyta snacks, pam ni ddim yn neud hwnna? Oh my god, dylwn ni neud fwy o snacking. Ath o boi na just o'r pure yn llawan. Pwy? O, ni di marw. Ond na, gysi'r bag, ie, a nath o just... bodyguard just spawnio. So, ble fi'n cael inventory snacks? Snacks. Yeah. Smokes? Na, nhw'n cymryd health. Oh! Peeing. Jesus, ble fe'n dod o?
Oh, Jesus. Nhw'n just spawnio, like, right tu ôl ni. Yndi. Oh, sugar. Gallu gweld ti nawr, Emrys. Oh, mae'n dod I ti. Na, mae'n glitcho fe'n mynd yn ôl. Mae hwnna'n weird. Oh my god. O, dyna fe. Yr boes y drws. O, mae'n glitcho. Oh my god! You kidding me? He spawned in the room! Oh, come on. This is horseshit. Literally, roedd e'n spawn about a bloody bag room a just dod trwy'r drws a just shotgun o fi. Os ni'n gorffen e fyna, ydy yn mynd I cofio lle oedden ni, na? Na, bydd ni angen dechrau eto. God! Mae wedi curo ni eto. Rwy casau'r bloody... Nid y steps, then sure. Nice. The steps. Tragedy! Ti'n gallu gweld, os i sbio ar y camera, ti'n gallu literally gweld pa ffordd mae'n pwyntio. So dwi'n meddwl na, yn lle sbio, dwi'n meddwl da ni wedi bod yn sbio ar y map sgormod. Yeah. Oh my god, alive. It's far too big. No one beside you, you're going nowhere. Dwi'n meddwl camera man... Dwi ddim Rwy mewn y grisiau. Iawn, dwi'n meddwl tystio'r camera. Dos di fyny anyway de. Go. Go gen ni. Un arall yma. Gwydja. Okay, go, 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 go. Huh? Sut... Emrys! Dwi ddim yn tystio'r cameras yma o gwbl. So nhw'n trystio ti chwaith, dyna pam nhw'n mynd off. Iawn. Dwi'n meddwl nath ni just... O, ai. O le ni gyd yn yr un lle, guys. O'n am dechreuad. O ddau, yma fel arfer. Ie, mae dau... Mae'n un wastad yn gongol fan efo shotgun. Oh, Jesus. Eisiau fi cael... Gwrs o'r yn toni? Na. Oh, come on, literally, I shoot everywhere by his head. Oh, nice. Oh my god, pam ti ddim yn marw? Gwybod mae armor cryf dy fe, ond hwnna'n ridiculous. Clear? Ie. Nice, neb di marw eto. Fantastic. Bwytach snacks nawr pawb. Mae'n health fi'n iawn, just... Mi'n ddim yn nhw'n jumpio chdi, ti'n ffwct. Yeah. Yeah, dim option. Mae gyniau nhw'n really cryf. Dwi'n cael y bag. So dyn just eisiau gweithio trwy fama wan, really, de. Yeah. Yeah, just cymryd amser then, pawb. Sut ti'n cael gun mor dda nawr? Mae mewn o bag, ti'n pigo lan. Oh, right. Oh, yes. Sorry, pawb. It's a damn gun. Mae'r drws hwnna ar agor nawr, so mae hwnna'n bach o help. So ni'n gallu gweld nhw'n dod o leia. Oh, ti'n bellach ymlaen. How many bullets does this guy take?
Super boss. O, fa. Fa ma eisiau cyrraedd, ond fa ma eisiau mynd i. Tu ôl i ti. Fan hyn o. What? Fan hyn o. Fa ma eisiau mynd. Fan hyn o. None of them in a waste disposal. Wait for your team to reach the exit. In a different exit. O, a just mynd. Ydy e? Sa'n siŵr. Oh! Oh god. Sa'n siŵr. Sut mae fe'n cael sneaky thing fanna? I don't know. Ddim di cael spawn point hwn though, a loading point yma. Oh, mae nws yn dod. What? Oh, mae hwn yn mynd bananodd. Ie, da i fod i wisgoth yn nhw a chydig i ffwr yn den. Ble mae'r nws... So you'll just cerdded allan ond... Oh, shit. Deliver the loot. Oh my god! Dyna ddim mynd! No way. O, mae'n getaway car yma. Ble mae Ble? Mae'n just llun car glas. Ble? Oh my god, nhw'n miles away. Dewch i'r track. O, nhw ar y track hefyd. Oh my god, I'm... Ble di'r nws getaway gear ni? O, ti di... Is it... Mae o'n, tyd yn yr costain cael ei dal pan dwi'n mynd i'r top. Mae o'n, da ni'n mythu newid i'r dillad. Just deliver the loot. Oh, sut ni'n mynd i neud hyn, boys? Ti'n methu cael y wyrin nawr i ti? Neu hofrenydd? Cymryd nhw mas a mynd yn... O, mae yna doi boi tu ôl i fanna, Emrys. O, mae wedi cloi! Wrth gwrs mae di cloi, man. Bloody hell. Ble mae'r bloody getaway cars? Mae'n miles away. What? Mae'r getaway cars yn absolutely miles Dyna away. pam o'n i wedi dweud i wneud easy. Nes i ddweud easy? Nes i ddweud easy. Easy, easy di'r unig peth i easy di faint o bell da'n gorau dreifio wan. Yeah, Oh, right, fi getaway cars yr un lle. Oh. O, ble mae'n mynd i respawn yn ni nawr? Dyna Probably cwestiwn. ni. Ti fas neu ti fewn? Probably ti fas. Oh my god. Mae rhaid ni meddwl yn eitha cyflym fan hyn then. Beth yw'r tacteg gorau? Ie, rwy'n methu gweld gymaint. ceir. Ble ydy'r bloody getaway cars te? Mae'n just dangos nhw. Oh, damn. Okay. Mae nhw'n... Right, just ffordd... Draw fan hyn. Yeah. Trwy'r llwyni so ni'n mewn cuddio tipyn bach. Just neidio mwy. Ti di marw, fi di marw. Jesus. Okay, mae sprint ddim yn gweithio. O'n i angen seithi nhw Heist failed. Spintio rownd. Yeah, good point. Okay. Bach yn ridiculous i meddwl, ni jyst eich gallu redeg yn gyflymach na bwled. O'n i fel yna mynd. Stupid. Os o'n mynd i'r chwith yn lle i'r dde? Oh, RT. Wel, mae'r ceir i dde. Ni angen mynd i'r getaway cars. Okay. Maen nhw mewn a little town i'r dde. Okay. Yeah, ma nhw. A rwy'n dim yn cael bloody pistol nawr, hefyd. Oh yeah. Os ni gallu cael y boys yma mas o ffordd. Maen nhw'n fel wneud sit-ups ydyn nhw, sut maen nhw'n dod nôl. O na, mae respawn. So ni bendant ddim yn gallu mynd fan hyn. Yn y car. Na, mae'r glo. Okay, now redeg. Oh my god, hyn yn absolutely ridiculous. Mae'n mor gymaint. O nhw. Oh, sugar. Ti'n neidio dros y wal. Fi'n rhywun lle ti ddo, so gallwn ni cyfro'n gilydd. O leia, tipyn bach. Headshot yn unig. Oh, Emrys, boi. Dwi'n dod yn lot o chi.
Mae Bo-Katan yn dweud fi wedi wneud hyn mewn 14 munud unwaith. Jesus, da iawn Bo-Katan. Sut? Ti Ni ddim yn literally, gwbod, ni wedi ma' bod fe- gwneud hyn am 2.5 2 awr. awr. Flip, arti. 2.5 bloody awr ni wedi bod yn gwneud hyn. 2 awr a hanner, yeah, exactly. Ridiculous. Right. Cadw'n gyda'n gilydd dwi'n credu yw'r thing, ond bod yn eitha cywir. Ie, ond swnio oedd chi wedi cael hwyr i'n staf yna o'n. Ie, ond ni wedi. Iawn, dwi'n dilyn. Oh, yes, I'm Christ. Ie, so mynd dros y wal fan hyn. Dwi di marw. O, naeth rhywun marw. Owain. Oh my god. Right, fi gyda ti nawr, Emrys. Oh, shit! Ffordd anghywir, ni angen mynd... Oh, for God's ceir lawr. sake. Ni angen mynd i... O, mae dy ti mynd y ffordd anghywir. Ond ni'n mynd i'r getaway cars. Yeah, a getaway car, surely. Ond yn yr easy death ffordd. Okay. Oh. Beth di'r ffordd So, gywir? beth ti'n cyngor? Roi cyngor i ni Bo-Katan, achos fi angen mynd i gwely cyn bo hir. Y pwynt yw, os fi'n gollwng allan, byddech chi'n gallu cario ymlaen wneud y heist, na? Dwi'n meddwl. Na. Na, mae rhaid ni'n neud gan gilydd. Oh my god! Come on, Mynd pawb. ar y hostrag. Mae hostrag llawn pobl. O, es i ar y hostrag tro cynta. Let's mynd ar y host. Ie, ond falle gyda tri yn ni yn mynd ar... Hostrag. Hostrag pawb. A just cymryd nhw mas, un wrth un. True tunnel, nice. Actually, hwnna'n really good. O, O, dyna fy ngwraig yn dweud, come on, fi eisiau mynd i gwely. Sorry, mae'r heist yma lot fwy pwysig, sorry. Na, dwi methu clywed fi anyway. Na'n gallu siarad Cymraeg Peidiwch dweud hwnna i hi. Ie. pa fawr. Dim clem. Fawr yma. Okay, sugar. Where's sec? Dyma lle o'n i tro diwetha. Ie. So pam oedd dyma ni, yes! Clear way i'r ceir. Sgo. Clear run i'r cars. Ceir i sewers, hwnna'n good idea. Whoa, guys. You need to dros y sien yma. Oh, na. Na, paid. Redig fi drosodd! Come on. Can I man? Flippin' heck. Yes! Go! Oh, controller fi wedi troi bant! No! Oh, for God's sake! Why controller? Need? Right, ni angen mynd i'r sewers. Stupid controller cael wires, man. Oh, Jesus Christ! Nice Oh no! I'm dead. Ewch nôl. Verso. Oh no. Oh, for God's sake. Are you kidding me? Paid dweud... Mae'n mynd i'r bwtyn i wan. We're literally running like piddle. Bad driver fanna, sorry o. Come on. Hwnna'n ceir i worse. Your decoy driver is gonna mynd i tynnu. A ni wedi dewis, like, a whole, like, the worst settings, you bloody... the worst tactics for this heist. The worst... the worst, what do you call it? Mae gorau ein yn y ceir, Randy. Mae gorau... Yeah. Yes, to. So ni di dewis y worst ceir, ni di dewis y worst, method, either... the worst approach. Approach, that's... hwnna'n y gair. Worst approach, the worst cast.
Oh, yes, Okay. Cymraeg. So, gosod yma, ie. Okay. Cool. The worst route here, ni'n mynd Ni'n really hoffi good. neud y stuff. Yeah, we gorau, made our obviously. bed, so it's good anyway. Yeah. O le ni'n cyson, efe? O le ni'n cyson, ie, trwy'r ni'n holl cyson. streams a'r setups a popeth. Wow. Ni'n just Okay. challenge. Diolch Bo-Katan. Ni'n gwybod bod ni'n mynd i wneud stream lot gwell os ni'n hollol Ie. yn mynd am y good pethau. content. Really, de, faint o hwyl sy'n hwn di bod sy'n wedi neilio fo tro gynta'n hollol 5 iawn. munud. Yeah. Un boi ar y wal, mae'r path yma. Oedd fi... Oh! So if fi'n marw oedd? Oh, for God's sake, guys, come on. Did I... Oedd fi'n redig o flaen ti, Emrys? Rwy'n meddwl rwy'n fi'n redig mewn un o'r bus. Pryd ni'n dweud tro olaf, boys, achos... Hwn yw'r ola. Hwn yw e. Do our Hwn yw'r best. ola. Ni by rhaid ni mynd nôl. Oh, yes, fi'n meddwl. Sorry. Redig right o flaen y gun ti, Emrys, sorry. Dwi'n cael WhatsApp. You've been playing for 3 hours, see, so ti'n gwybod. Mae graig ti'n grac. Ti'n eisiau graig grac, pawb? Newch penderfyniadau call yn eich bywyd. A ti'n grosio ffordd ffôn like that. Dwi'n gofio pan dwi'n repeatio'r un bit drosodd dwi'n bytha. Mae'n o hawdd o'r bywyd adeg yna. Yeah. So pan ni'n crosio ffordd, run like all hell's loose, okay. Yeah. Yeah, dylen ni wedi really cael stamina fi'n gwell ar gyfer hwn. Yeah. Fi'n croesi'r hel nawr. Ti'n gallu cyfro fi. Iawn, go. Fi yn redig, mae jyst yn mynd yn really slow. Oh, for God's sake! Whoa! Controller, what are you doing? Controller! Na bigach dy fyny, Hide na nawr. bigach dy fyny. Okay, dewch lawr fan hyn then. Fi'n cuddio yn y llwyn. Go. Oh, sugar. Oh my god, gyda gael. Ble ti, boys? Mynd lawr i sewers. What you doing? Okay, fi'n mynd lawr o'r sewers. Okay, oh, I'm dead, no. Come on. Mae'n ridiculous. Right, fi lawr o'r sewers nawr. Stopio! Ble chi? Dwi'n tu ôl chdi! Oh, mae fe lawr. You're Okay, literally- fine. Okay. Right, barod? Just gyrra'n gall nawr. Decoy health. Get down into the sewers. Dim chwarae. Dwi sy'n di ddilyn y thing melyn. Oh my Nah, god! get down into the sewers. A wedyn... Oh! Fucking! Ni angen mynd mewn i'r sewers i colli'r cops. You know the tunnel, guys? Y tunnel yn y sewers. Yr un... sy'n mynd right o dan y... Dwi'n dim meddwl. Na, angen mynd mewn i hynna. Campio yn y ail tunnel. Yn yr ail tunnel. Last one, man. Last one achos Last bydd one. fy ngwraig yn eisiau gadw fi otherwise. Oh my god. Na, tegwch, fi wedi bod yn neud sesiwn Rocket League am oriau gyda pobl ifanc achos o tournament yn Cymru ni. So,
mae jyst yn teimlo i hi bod fi wedi gwneud un continuous stream a fi hwnna o'n i ddim yn chwarae, o'n i'n hyfforddi tîm, so dwi ddim mor cyffroes â hwn, ond mae dal yn hwyl. Oh my god. Wel, falle dylen ni... Oh, okay. Right, ble chi'n mynd o fan hyn, achos fi wastad yn mynd confused. Just dilyn ni i'r... Ie, ar y wal o fan fan. Da ni eisiau mynd syth, os yna boen i syth ni. I literally fan hyn. Just neud your dros o O, tu ôl y coeden. Ie. Okay. Mae'n un boi ar y lôn fan man. So hwnnw di boi da ni eisiau sortio. Fi di mynd yn y compound thing, achos mae'n fwy o cover. Ie, mae'n rhywun... Ie, oce, ffordd ma. Mae'n right o'r bridge wedi mynd mewn. Ie. Go, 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 go. Oh my god. O, na fe seithi fi fel sniper. Iawn, lle ti'n cael dy sponio? Lawr y mynydd, lawr y rhyw. Just dewch i fi. Tu ôl ti, Morgan. O ie. Ochr anghywir. Sorry, mae'n confusing. America. Go. No! Oh, 18 o difri! Oh my god. 18 o difri! What are you doing? No, wedi squish it. Care. Are you... Okay, un arall really cyflym. Like 18 o difri, bastard cops yna. Like, Mae'n graf. Bryn... Whew! Mae ceir mae'n dreifio oedd yn wedi syth i'r tiars. Yeah, mae ceir hyn yn absolute crap. Oh my god. Yeah, son nhw fel un ti. So unrhyw gysur, nes i gyrraedd lôn y sewer rhan. Oh. Nes i dreifio at car arall oes. Go. Get away, cars, go! The driver has them in position. Pwy sy'n Come seithi fi on. na? O, ni jyst yn gweithegu nawr, boys. Na, mae'n off. Yeah, just dilyn right agos i ni, Morgan. Yeah. Ti'n cael peryg pe beili stopio wedyn ti'n surrounded. Okay. O, rw. Diolch. Right, i'r chwith fan hyn, just neud your dros off a mynd tu ôl y container. A wedyn just dod reit rownd. Fan hyn. A dod i'r hewl, a wedyn just rhedeg ar dros y hewl. Yeah, mae wastad yn sniper fi o fan hyn. Pwy? Iawn, neu grisio lôn yn ei cyfro chdi. Okay, yeah, please, cyfro fi, achos pob tro fi'n cyrraedd tua canol a mae fe'n sniper fi. Ydy neidio fel na wneud unrhyw gwahaniaeth i'ch cyflymder? O. Right, fi'n mynd i mynd yn un ti o. Okay. Go. Right, we'n mynd syth i'r sewer, dilyn fi. Oh my god, mae car yn shit. O, paid, bloody turn up. Oh, sugar. Oh, dyna'r ffordd ti'n mynd. Yeah, mynd lawr fan hyn. Okay. A just cifio. Decoys a go. They're splitting up to cover it. Now's your chance. A just cifio. Have a clean car all lined up. Just don't let them see you switch. We have a clean car lined up. Wait. Oh! Oh, Ringwald ar y... O, allai'n breicio. Right, mae yna clean car ar y map rhywle. Where? Shit, Na, Literally, leave mae the ddim yn clean dangos car, ar y mae'n map. dweud. Oh, mae'n ffynna. Right. We don't have long before they have to tap out. Make the most of it.
Leave the clean car, okay. Stop pie yet new at a clean second car. set of tunnels. Beth ti'n meddwl second set of tunnels. Just cadw mynd, falle bydd na set arall. Oh no. O, mae'r thing fi dwi'n ôl i 4 stars rwan. A fi. Dwi'n well just disgwyl dan fa ma. O, ti'n y diffryd rwy'n methu mynd lan? O, ti angen neud run-up, ti angen neud run-up. O, mae ddim cael F5. Os ti wedi colli. Oh my god. Mae'r ceir hyn yn awful. Gael dim effaith os ti wedi colli y cops. Okay. 4 munud pawb. Os fi wedi dweud 10 munud i, a bydd rhaid fi just neud i off. A falle fi wedi gadael cymeriad fi yma. I don't know. O, mae mi'n ffachio wan. Hei, a fi'n fi. Ie, o'n i just... Oh my god, mae car yma, ie. O, ysdi hitio plastig, dwi'n mynd yn fyny fyna. Ti eisiau fi dod nôl o graffiti band? Wyt ti'n stuck? Na, ti yma. Oh, that's just about. Okay, da ni'n brana. Hei, dwi wedi colli nhw. Yay, fi Oh, fyd. thank God. Oh no! O, pa mynd yn stuck nawr? That's ridiculous. O, na, ni gyd gallu mynd yn yr un car, ydyn ni? Na, na i ddim yn dau si. Nes ti bro mes o hwnna lan. Oh my god, paid nawr. Dim... O, mae 2 munud dy fi, anyway, personol. Sy'n ddim dohof am o. Wow! Ofalus. O, Cael na. mynd ymlaen, mynd y long way. O. Mae'n just Oh cymryd my God. amser. Mae'r ceir hyn yn Oh my awful. gosh. Maen nhw'n mynd yn like really Cymryd araf, amser. a wedyn like speed y lan. They're just wheel spins. Yeah. Whoa. Ofalus. Peidiwch mynd y ffordd Ofalus. Beth ti'n... Mynd y ffordd fwyaf anodd. Ofalus. Cymryd amser. Achos ti'n cael re-wanted os ti'n mynd past y casino. Oh, right, okie. Oh, right. Pa i mynd heibio'r casino, then? O, pam... Dwi'n eisiau mynd i car arall. I don't know. A dyn gwneud gwahaniaeth os Deliver ni'n the just... loot to the buyer. Os ni'n just gadael... Os ni'n just Ie. gyrru ceir rhain neu cael ceir arall. Bydd y heddlu gweld ni. Fi'n siŵr. Oce, let's just mynd ffordd hyn. Dyna. Dwi'n ffrang yna. Ie, ni methu mynd try- rownd y... Ni methu mynd rownd yr... Ti'n mynd i'r ochr dde a mynd rownd? Be ti'n neud? O, ti di... Mynd i'r un nesaf then. Okay. Let's just go this way. Ie, os ti'n dwy'n car, ti'n cael nhw eto. So ie, ni ddim eisiau hwnna. Just try. Road. So I'll just check our map ar y funud. So the first buyer is up in Pleo. O, na, os dwi'n mynd ffrang na, dwi'n pasio'r casino. Yeah. Ni ddim eisiau pasio'r casino. Ie, na, pa i mynd ffona. Croesi, just neud you, fyna. Ffrang ma. Mynd y ffordd fyna, beth ti'n meddwl? Dwi am mynd... Oh, right, Mae right, clean yeah, car yeah, yn yeah. yr... To the airport Trevor. Yn y clean car a fanna. So gallu mynd ffrang yna'n lle. Oh my god. Mae hwn yn mynd yn stressful nawr, achos ni wedi pasio'r bit anodd. Gyd ni angen neud yw gyrru, a dyna pam ni'n mynd yn stress. Yeah. Ein. Oh my god. Oh.
Dwi'n really cysau y ceir hyn. Mae fwy attention da fi achos mae fy ngwraig gyda rhyw timer weird a mae'n dweud uncounting a stuff a yeah. Yeah. Ti ddim yn gwybod faint o bwysau mae hwnna'n rhoi ar y game. Mae Windows yn update. Dweud mae Windows yn update neu rhywbeth. Oh yeah, classic. Yng nghanol game. Dwi ddim yn poen am unrhyw esgusodus, dwi ddim yn deall y tech. Okay. So bydd hi just fel, na, dwedais ti 10 munud. Cysgu ar y couch, na joc. Bydd hi yn eitha grap, ddo. Mae'n ein siŵr bod ni ddim... mynd i agos i casino. Agos i casino, yeah, cool. Diolch, Bogtan. Diolch am y help. Yeah. Rwy'n ni'n angen e. Just gyrru'n call, man, Owain. Mae'n gyrru'n call, mae'r car Aros ar ochr cywir. Mae'r car hyn yn, like, awful. Oops, sorry. Nid ras yw e, guys, please. Sa'n neud e to. Dyma yw heist olaf fi. Fi'n fwy traed fi lawr. Dyna fe. Mae fe'n gormod o stress. I fynd dros amser. Na, mae'r reliable delivery service ar y cardiau. Tro nesa. Credu bydd hwnna'n werth chwarae. Totally reliable delivery service. Oof. Yeah. Ni gyd gyda fed i ni. Yeah. Dwi o'n... Yeah, awesome. Oh my god. Awesome. Bach o hwyl yn lle lladd a dwyn. So par Nws. Pa heist yn ni'n gwneud ar ôl hyn te? Sa'n credu. Na. Fi di heneiddio 10 mlynedd yn gwneud rhain, so... Mae rai arall lot haws ni'n hyn. Mae rhywbeth lliwgar gyda y Ceo Perico. Y cerddoriaeth hyfryd hapus nesa. O, mae icon clean card i ddod fyny fi fe yma. O ie. Dyna i'n boddran hwnna tyna, Dan. Na, dys dim pwynt rwy'n meddwl. Mae Bogtan wedi dweud bod y Ceo Perico heist yn un haws. Oh my god. Okay. Oh, guys. Nice. Yeah, bydd hwn yn un da i gwneud. Nesa, rwy'n meddwl. Yeah, blwyddyn nesa, okay? Mae James yn cael... Neu, aros i James dod nôl, ie. A chi'n gallu gwneud stream eich hunain Wel, mae heb James- fi, byddai'n hapus do hwnna. James yn Wna i cael gwylio. submarine i wneud yr heist hwnna. Ydy e? Dyma, o'n i'n chwarae Classic gyda, James, de? yfe. O'n i'n chwarae gyda cyn y stream. A nes i just ar cwch hollol random. So the cychod cruises na. A o'na Cymru'n byth o flag Cymru na fo. Na. So fo, o'ch o'n syth fi fy roced. Classic. Liwa oedd hwnna, gan pobl sydd ddim yn Cymru. Love it. UKIP oedd hwnna. Nhw'n gwybod sut i gael ni. Na, joke. Ni ddim yn gwleidyddol, ni'n So cadw dwi'n eisiau clean car lle na goes, cos mae reit o fanna. Na, ni ddim angen e. Just gorffen e nawr, ni mewn... Ie. Dwi'n paranoid pasio'r casino a 5 stars ni'n mynd eto. Na, ni ddim yn mynd i pasio. Sorry. Paid. Come on, boys. Brake check. Bynnag. Ie, fi'n credu gallwn ni ail cydio yn yr missions. Yeah. Pryd ti'n prynu arcade yn agosach i'r ddinas. Oh, mae'r arcade just am y heist hyn. Oh, here we go. Mae'r arcade just am y heist hyn. Mae gen i busnes mewn i'r dinas sy'n am y heists wahanol. Be di'r hanger? Cos dwi wedi gyda'r hanger wrth ymwyl yr arcade sy'n chdi. Oh, ni di gorffen, guys. Ni bron di gorffen. Na, mae'n y tri bai. Guys, Hyn yn just un o'n nhw. Oh, for God's sake. Oh. Wyt ti'n gallu just cadw fi yn y car? Dwi'n rhaid I fi wneud unrhyw beth, achos... Na, ddim meddwl. Oh, wait. Actually, never mind. O, wrtha? Efallai mae hyn yn yr unig bai. Oh, please, dweud bod e. Yes! Yes. See, Okay, mae rhaid I fi mynd nawr.
Sut yn y byd wyt ti'n cael Hwnna'n platinum? nuts. Platinum! That's ridiculous. Whatever, good Okay. job. Da iawn pawb, diolch Bo-Katan, diolch pawb am wylio heddiw, mae wedi bod yn amazing rhan i hwnna gyda chi. Bendant, fi'n teimlo mae hwnna wedi cymryd rhywbeth o fy mywyd yn gwneud y streams yma, ond fi'n falch ni wedi wneud e nawr, so... Mae rhaid i fi mynd, ond os ti eisiau rapo fyny Owain a Emrys, fi angen trio... Na, dwi'n bod un. Ie. Dwi eisiau lie down on. Ie, a fi. Eisiau bod mynd tablet, paracetamol neu rhywbeth. O, mae sgrin a wyn, dyn ni'n ffrisio. Pa dweud bod i ddim wedi cofio ni? Just aros am fe. Bydd e'n cymryd tipyn mewn GTA. Diolch am help, Bo-Katan. Diolch pawb. 3 awr, waw. 3 awr i gorffen y actual heist, though, waw. A mae fe'n gallu ddiwyd mewn 15 munud. Da iawn, Bo-Katan. White screen of death. O na, paid. Oce, fi'n mynd i gadael nawr. Diolch pawb yn wylio. A bydd Emrys a Owain gyda chi. Yes. Ni di gorffen e. Oh, thank God. You're here. Come on over to the edge and take a look at it. We did it. Cleaned it out. Jackpot. The diamond is unbreakable, and we broke it. Here, have a swig of that. Dwi'n edrych mae'r coci yma. Flippin' it. Go on, Lester. Oedd hwnna awesome. Oedd y chat mor funny yn y dechrau stream hefyd. A random. And it'll keep doubling if we hit the place again. Dwi wedi dal y diwedd, just a bit... Couldn't approach it the same way. I'd be expecting that, but we come at it Wow. from a new direction. You're a very resourceful man, Mr. Crest. Here I was, thinking that I was tired, didn't have anything left to give. Nid ydych chi'n gadael fel y dwi'n cyrraedd. Sorry, Sean Abes, ti di... Ti'n cofio- Fi rhaid chi edrych ar y... Go on, Lester. Da iawn, Lester. Ti'n cofio Two Best Friends? Pat o Two Best Friends. Rwy'n union o'r Lester. Hwna sy'n hit i'r Right. Yes, Lester. Go on, Lusty boy, mae Bo-Katan yn dweud. Oi, Savoloi. Oh, fantastic, dyna ni. Right. Fine take 460,000. Arian. Not bad. 153 fi'n hapus dy fona. Yeah. Fi'n mynd i ailadr fi. Nos da pawb. Just dangos hwnna i dy fusers rwan. Bydd hi'n fwy grac gyda fi. Bydd hi ddim yn gwerthfawrogi fe o gwbl, ond dyna ni. Diolch pawb, nos da. Nos da. Nos da, Morgan. Right, sut fi'n mynd off hwn. Oh, man. Diolch am gwylio pawb. Ni finally wedi cael y heist. Awesome. Mae'n cymryd ni, gosh. Faint o episodes? Hyn yn y Actually, let me just check. Faint o... Pumed, dwi'n meddwl? Hwn yn y 5ed episode. Y 5ed dydd. 5 dydd! So ni'n streamo o hanner wedi 7 i 10 o gloch. Unwaith o'r wythnos. Am hyn. So hwnna'n 2.5 hours, or 3 hour. Yeah, 3 hour-ish. 3, 6... It's too many. Way too many. Hwnnw wedi cymryd ni... Os ti eisiau gwneud job mowr fel hyn, eich di gymryd amser. Hynna di mantra fi bod, so eich di gymryd amser. Peth o da, engan neud rwan, chwarae Star Citizen o Morgans a boi rwan. Oh my gosh, yeah. So heist yn hwnna. Heist ar Star Citizen? Na. Os yna'n dod lawr i... So ni'n prynu fo a joinio just i clywed Morgan o'r go ar y gêm yna. Honestly, rwy'n methu credu a dydd rwy'n fi'n dangos Morgan Star Citizen oedd y dydd rwy'n nhw'n torri y bloody elevators so rwy'n ni'n methu gadael y bloody planed. Rwy'n hwnna'n ridiculous! Literally ridiculous. Like, y main part o'r game hwnna yw space. Like, rwy'n ni'n methu gwneud yna. A nawr mae Morgan yn cysau y game. Oherwydd fy'r experience yna. It's like, oh no, please like it. Fi'n ofyn prynu fo cos yn cofn i fi'n joio fo. Hynna di literal fatha be dwi'n poeni amdano y gêm yna. Yeah.
A mae yn hwyl, rwy'n joio fe. Rwy wedi actually prynu flight sticks I chwarae fe. O. So mae gen I dau, mae gen I hostess set up, so... Os ti'n gweld ar y stream. Dau Ar-lein, I just, headvan. Cos, nes I to affairs o isio chwarae EVE Online a Star Citizen o dwi'n meddwl, na. Ie. Just gyda... Nos da bo Catan. Diolch am gwylio, diolch byth am helpu ni. Yeah. The most professional heist ar Twitch. Oh man. Yeah. Wyt ti'n chwarae unrhyw Space Games ta? Emrys? Eisiau chwarae bach Elite Dangerous am dipyn. Yeah. A o'n i'n y pobl na, o'n i'n... Be di'r gêm na oedd pobl yn cysau gychwyn? O'n i'n No Man's Sky apologist, dweud. O'n i'n lyfio hwnna I gychwyn. A nes I stopio chwarae fa. So, dwi'n enjoy yn Space Games da. Dwi'n hooked ar hynna bryd da. Yeah. Ond eto, dwi'n dweud, swn i'n fewn I Star Citizen, swn i'n hooked yna fo, a swn i'n prynu flight stick, a swn i'n sio bod math o stwff. Ydy'n VR? Ydy'n VR eich swn i'n prynu fo da? Bydd hwnna'n cool, yeah. Ydy, beth ti'n cael ei galw eto Space Game hynna? Yr un ti'n literally just siarad am. Elite Dangerous. Na, dim Elite Dangerous. The one oedd yn flop ar dechrau a wedyn nhw wedi gwneud. No Man's Sky, ddim yn full VR. Mae ddim yn full VR. Hwna VR a PC a... Beth da. Y game space dwi'n joio yn VR da, di Star Wars Squadrons. Yeah. Hwnna'n actually really cool. Yndi. Mae hwnna ar y Game Pass, so mae hwnna'n class da. Nice. Siwrs o hwnna'n cool efo dy flight stick da. Yeah. Ydy hwnna'n flight sticks gweithio ar y game hwnna? Dwi'n meddwl. Cos o'n i'n gwachod wefan Giants Bomb o chwarae fa, mae'n boi o fyna sy'n rili cael flight sticks felly. Yeah. Bydd o'n eisiau flight stick nhw da. Mae game cael neud I control ar, ond mae flight sticks yn gweithio da. Yeah. A bydd hwnna'n actually really cool efo flight sticks, rwy'n meddwl. Yeah. Flight... Yeah. Like a teimlad o'r flight model yn y game hwnna'n actually quite nice. Efo control ar, dwi'n chwarae fo fysli. Dwi'n just yn cael yr... just overload o senses a dwi'n... Yeah. Oh man, I bet. Especially mewn VR. Mae trio ffidio stwff VR yn anodd o ddim. Os am byd o safon, mae hwnna'n reit neis, da. Yeah. Ond No Man's Sky, allai'n chwarae am... Hynny'n peth, allai ddim chwarae VR am oriau, da. Yeah. Cos mae'n mynd yn... Allgadach di'n peth am di. Yeah, mae'n dibynnu ar y game, ydy e. Like, sut mae nhw wedi roi y VR mewn y game. O'n i'n methu Resident Evil 7. Roedd y game hwnna yn gwneud fi'n teimlo sal. Ie. Dwi'n gweithio bob game VR, da. Ac Skyrim mewn VR. VR Skyrim yn awful. Oh my god. Hwna'n separate purchase hefyd, ynddi? Yeah. Roedd hwnna'n literally gwneud fi teimlo sal hefyd. Ond... Mae gen fi ormod o versions o Skyrim. Heb prynu... Yeah. Dwi'n gwaith o'n amser hwnna. Roedd fi'n chwarae... Drive Club mewn VR yn really good. Ie, lot o hwnna'n. Ti'n meddwl, di PSVR wedi dod allan o box fi. Ers fi cael yr Oculus ar hwcio PC. Dwi'n rili cael... Ond wedi dyna, Astro... Dwi'n chwarae Astro... roedd fi'n chwarae... Yr un cyntaf o hwnna? Ie. Dwi'n meddwl mae'n actually fideo ar y channel o'n i chwarae hwnna. Ie, hwnna. I fi, hwnna dal di gem VR gorau dwi'n i chwarae. Ie. Yr hwnna'n really diddorol sut rwy'n gwneud hwnna di, efo'r camera, actually gwylio'r... Cos i fi, mae fatha, ti'n methu chwarae gem ma yn VR, da. So, i fi, mae VR yn bwysig fel. Cymraeg sy'n dwi'n eisiau VR i, ond mae'r gem Astro na. Astrobots, di, Ie, rhywbeth o hwnna. Mae hwnna'n clas, dwi'n meddwl. Ie. Roedd hwnna'n gweithio really well. Ie, a mae Tetris Effect yn VR yn fyd, dwi'n... Ie. Dwi'n teimlo'n tipi, dwi'n eisiau chwarae Tetris Effect. Nice. Iawn ta, dwi'n ymwneud roi yw am. Ie, rwy'n wedi gorffen y stream fyna. Diolch pawb am gwylio, ac bydd ni'n gweld ti yn y stream nesaf. Ie, bod gen y heist nesaf. Ie. Hopefully bydd ni'n gallu gwneud y Kai Perco heist. Rwy'n gwybod mae James Kyle submarine am y heist hwnna, so...
O, clas. Hopefully, pryd fe'n gorffen mewn uni neu rhywbeth. Sa'n siŵr mae wedi cymryd y cyfrifiad o fe lan efo fe semester hyn. Ond mewn cwbl o wythnos bydd yn ôl. So diolch pawb yn gwylio. A just edrych ar ei Twitter ni neu ar ein Discord i gweld pryd ni'n live. Pryd ni'n fyw nesaf. Probably wythnos nesaf ar probably dydd Mercher eto. Ond gweld gyn y stream nesaf. Hwyl. Ta-ra.